A Pasian, a nungta Pasian citak ahih manin ah gam pia in, gam hoih pia in, tunin leitung bup ah top khatna gamte lakah a pa ding a koih mah bangin, hun khat tak ciangin a Kawlgam zong Khristian khangkhang ding a, halleluiah. Korea pen Khristian 25% ahih tak ciang Korea gam pen nasia takin khangto ci hi. Korea-te pen tu laitak leitung mission a khah ziazia a thahat mahmah pawl in gam hi in ah, a yang Khristian 100% hi nai peuhmah lo hi. Chin Pyine sang Khristian 100, Chin Pyine pen, Chin State pen Khristian 80% a tawm pen pha ding hi hang. Korea gam pen Khristian 25% hi pan hi. A yang Topa'n laptoh citan lamto ta hi. Halleluiah. I gam a dingin mimal in thu ngen ni. Khristian khangin, mega church-te piangin, pawlpite kigawmin, hun nunung sungah nasia takin a hangsan takin gamlak ding tampi tak om ahih manin, khawl man ding, tucip man dingte hi lo a, pawlpi khempeuh pen mission nasem a, thu ngen a, piakhia a, genkhia a buai dingte hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sep ding tampi tak om hi Kawlgam ah. Mite in ah, Kawlgam mite ci-in, Tanjung i pai simin, Zoom a kici khempeuh i pai simin hong ki-en neu in, Grab car, taxi kaituannate Kawlgam mi cih nak leh themcik bang hong et dan uh kilah in, zato appointment painate dong a, ahi zong hih ah phun kei ni, khasia kei ni, i Topa kiang i kikona suak zaw ta hen. Halleluiah. Haksa i sak kei bang, vanleng kuan a immigration zum ah ka pai leh, i nuluan i ciah ding a i khak a ka pai in, Topa'n tua sung panin nasia takin amah hong samsak hi. Ka khitui tak detdet in, Topa, bang hang ko pa ka paipaina uah ui bangin kimu a, mi bangin zong kihopih lo hiam? Bang hang ka gam uh nang thupha hong pia lo ding, nangma nasem kha ding, ka kikona hong zan ci ing. Halleluiah. Lauak a zum mai-ah Topa'n ka lungsim tawng pan hong kikosak in ah, Topa, hihte zong mihing mah hi, ko zong nangma bawlsa mihingte mah hi ung. A nungta Pasian hong neite hi ung. Ka tuntunna mun uah mite mai-et khualkhual ding hong phal den ding na hiam? Ka khang sung mahmah in ka mittaw hong musak in cin Topa ka to ngiat hi. Tuni-in i thungennate khan ding hang a, Kawlgam mite Topa'n nung inn ah inn luah ding zongin ka pai laitakin, Pandan Jaya baju kondu thumte ka dawt laitakin ah, Sen Khristian khat agent ah na om ahih manin ah, ka cycle datsi bei in, datsi hong thunpih ning ei ci-in ah, a inn uah galan la tawm in ah, a mawtaw tawh datsi hong leipih ngiat hi. Kei pen pastor kha ding, Shamli in a pawlpi nei hi ung, sang zong nei hi ung. Kawlgam Khristian ing ka cih leh, aman kei tua bang hong gen hiam cih leh, Kawlgam Khristian ka kimuhpih peuh pen a citak lo tawh kimu nai lo ing ci. Halleluiah. Ei citak lo kisak kawmkal Kawlgam Khristiante pen a thuman a citak a mi pawlkhat hong mu hi. I Topa hehpihna i phat hi. Tuni-in mivom mikangte, Sente, Malay ute, minam tuamtuamte tawh i boss-te tawh i kizopna, hih Khristian mite citak hi ci-in ah i boss-te in teci mu ngiat ta hen. I deng muhna kul hong khem ngei lo ding ci hong muh ngiat ding thupi. Tua in ah i gam hong damsak ding a, i gam sungah zong tu laitak Khristian pen 9% ah kim khawng ahi tam a ci zong om in, 12 kim khawng ahi tam a ci zong om in, i Kawlgam pen galkapte thuneihna mah hi mawk ahih manin na khempeuh open taka hih theih om lo. Data nangawn hoihtak kikaikhawm thei lo, a man takpi zong hoihtak kipulak ngam lo. Khristian za bangzah pha ci nangawn kitel mel lo gam i hi a, ahi zong Khristian 25% bang i phak tak ciangin ah, Topa in i gam nakpi takin hong lamto ding a, Zogam nakpi takin ei Zomite bang Pasian a it ngiatte hi hang. Halleluiah. Tu laitaka lasa minthang mate, i sanggam Falam pa koi ta min, Benjamin bang pen namdangte la saksak cianga zawl la sa napi in ah, Zomite la sak tak cianga tunung kipan in ah Pasian la sa ding hong kipan ahi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Zomite a majority in pen bel Pasian kidang tak hi. Halleluiah. Topa hehpihna i phat hi. Tu laitakin Zomi majority in Pasian la mah zaknopsa ngiat, worship late mah zaknopsa, Pasian thungetna mah zaknop kisa. Tua hi tak ciang leitung lasate in pen Zomite paritat mu mel lo. I Topa hehpihna i phat hi. Halleluiah. Kei bel ka lung na dam mahmah hi ve. Ina, tuate dawi hi cih pah lo hang mate, i lunggulhna Topa in kilamdangsak pen saupi taka dingah i maban limci hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni ei Lai Siangtho Bible study ding zong Topa in hong patpihsa, ama sungah nuam hong saksa, thuman thutak hong lahsa, mainawt ding Paul in ah a na genna, a na thapiakna hi. Tuni in ah tua Lai Siangtho simkhawm ding hang a, i hun ngah sunsun, i hun ngah tantan kikumsuk ding. Tuni pen Palm Sunday, nisuh nipi, Jesu khatvei bekbek gualzawhna ngah in ah, Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut kum 3 le a lang sungah vakna sungah pahtawina a ngahna tam het loin, a yang a den mah ciang, zing mah ciang, a thai mah ciang a singlamteh tungah, hei, Hosanna a ci teng mah in that cih khat za zel hi ve ang maw? In ah tu zingsang Lai Siangtho a simna om khak uh leh, kamsangte pen bang ci ei ta? Jesu pen a pianna, a khankhiatna hi zaw ei, a khankhiatna khua Nazareth ah ciah hi ci. A ciah leh a khuamite na sang lo peuhmah ta zen. Tua ciang aman zong bang gen hiam cih leh, Jesu in zong kamsangte pen ama khua, ama behte le ama innkuan sung lo ngalah kipahtawi hi ci ve aw. Halleluiah. Khat veivei ko Pasian nasemte hong thalak zelzel kul hi, tuate khong tawh. Innkuan sung nangawn a kipahtawi lo ci ahi Jesu nangawn. A Lai Siangtho in ci tektek. Kamsangte pen ama behte, ama khua, ama innkuan sung lo ngalah mundang a pahtawina ngah ci ve aw. Halleluiah. Ken tua tha ngah mahmah laisang ka hi ve. Ei khawng kipahtawi kei le bang hang khasia laisang ding mate. I Topa zong tua hi tak ciang aman na damdang lianpipi bawl peuhmah lo ci. Cina tawm khat bek damsak in ah, na lamdang tampi bawl thei lo ci ngiat. A hang bang, letkhan lo uh, muak lo uh, amaute in a up lohna hangin na poisa mahmah hi ci. A deihsak penpen a khankhiatna Nazareth khuaten amah a pa hi theih lel ta mah hi lel a, a nu zong Mary lel a, a sanggamte khawng hi theih hi lel tak mate. I tel luat mite san haksa mahmah maw taw. A zu khamkham lai i muhte khawng pulpit tung din tak cianga mate, a gen khempeuh pen amen piak ding khawng haksa. Ahi hang Lai Siangtho sung om in ah, en i san loh hang a sang ding tampi tak om hi. Tua ahih man amen piaksak ding hi hang. Halleluiah. Tua zong tu zingsang ding message khat Topa'n kei tung puak khat hi. I nisim Lai Siangtho simte tungtawn pan i kiop sawn hi maw? Nuam ei guai. Galatia lian 5 a neu, Galatia lian 3 a neu 1 pan 9na ciang maw? I vekpi in a simkhawm ni. Galati a lian 3 a neu 1 panin ah 9na ciang. I version mate i Lai Siangtho tawite a mal kibang lian lo in ah, ahi zongin ah a kituak thei dandan in ah simsuk khawm ni ei. Galatia lian 3 a neu 1 pan 9, a thulu pan simkhawm ni. Khat, nih, thum. Thukham hang maw, upna hang? Galati mihaite aw, singlamteh tungah Jesu Khrist a sihna thu teltakin na theihsa uh ahih manin, kua khemsa in hih ci thei mawk na hi uh hiam? Thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho ngah na hi uh hiam? Ahih kei leh lungdamna thu za-in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin nomau tha tanghat thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai ni uh hiam? A beisa huna na tuahsa uh thute khempeuh a mawkna suak khin zen ding ahi hiam? Tawmkhat beek phattuamna hong pia thei tei dingin ka um hi. Note in thukham na zuihna hangun Pasian in Kha Siangtho hong pia-in na lamdang hong bawl ahi hiam? Ahih kei leh lungdamna thu za-in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Abraham tunga thupiang ngaihsun dih un. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna hangin Pasian in amah tawh a kipawl theih dingin mihoih in a sang hi, na ci hi. Tua ahih manin Abraham suan le khak a man taktak i cihte pen upna a nei mite ahihna thu na theih ding uh ahi hi. Judah mite mah bangin Gentile mite in zong a upna uh hangin amah tawh a kipawl thei dingin Pasian in a bawl ding thu Lai Siangtho in na mat theih hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in Abraham tungah lungdamna thuthak na mahilh khol a, Pasian in leitung mi khempeuh thupha a piak nadingin nangmah hong zang ding hi, na ci hi. Abraham in a up manin Pasian in thupha a piak mah bangin Pasian a um midang khempeuh in zong thupha a ngah ahi uh hi. Amen. Abraham in a up manin Pasian in thupha a piak mah bangin, pianthakna ciang, hotkhiatna ciang bek hi loin, Abraham in a up manin Pasian in thupha a piak mah bangin, Pasian in thupha a piak mah bangin Pasian a um midang khempeuh in zong, sorry, Pasian a um midang khempeuh in zong thupha a ngah ahi uh hi. Halleluiah. Upna le thupha kizomsak hi. Dena tu zingsanga i nisim Lai Siangtho sungah Nazareth khua mite in um lo se uh ahih manin damna thupha tang kha lo uh a, na lamdang thupha tampi mu kha lo uh hi. I innkuan sung, i pawlpi sungah Topa hehpihna thupha tampi tak i muh theih nading, na lamdang tampi tak i muh theih nading, damna, kha damna, pumpi damna tampi tak i muh theih nading pen i upna thupi mahmah hi. Halleluiah. Um lopite tua Topa na sem ngei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa thupha na innkuan sungah, i pawlpi sungah, i minam sungah tun theih nadingin Topa thupha tawh a kilawm hing cin a um thei dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Upna i cih zong tua hi pah hi ve. Pasian ta hing, Pasian hotkhiatsa hing ci-a i pulak pen ei hihna tawh kilawm a kigen hi lo in ah, Jesu hanga a thahat hing, Jesu hanga ka mawhna ma hi, Jesu hanga ka khanggui kilah hi. Halleluiah. Jesu hanga thupha ngah dia kilawm hing ci-a pulak hi mawk hi hang. Tua pen a pulak bek hi lo a, i up leh Abraham mah bang i upna tawh kizui in thupha ngah ding teci. Topa in minthanna ngah ta hen. Galati Lai Siangtho a masa pen, Lai Siangtho i sim limlim tak ciangin a background, ei Lai Siangtho bang le tawmta na ki-at in ah, tua bang sim suk kawm in ah lungngai khawm lehang tampi tak kitel hi. Ken sim ziau ning in ah, Galati a thupatna pawlkhat hong sim suk ning ei. A background i cih tak ciangin ah, lai khat peuhpeuh i khak ding tak ciangin ah, lawmngaih neite bang, i lawmngaihte in kikhenna lai hong khak ahih tak ciangin, tua lai dap pha a lai kithuk kik hi mawk ahih tak ciangin, i pat dan, i khup dan hong kilamdang loh phamawh hi. Galati khua mite i dinmun tawh kizui in ah Paul in lai a khak hi. Laikhak Paul in tampi tak at in ah, a background tawh kizui in thu a hilh ciatciat om in, tua nupite a kilem theih nadingun hoihtak na gen un, a cihna mun khawng zong om in, Macedonia pawlpi mite pen thupi mahmah uh hi, zawng mahmah napi un, piakkhiatna lamzah cing mahmah uh hi ci-in phatphat a phatphat hun om in. A tuni a i sim bang pen bang tawh pan pam a lam hiam cih leh, no Galati mihaite ci mawk in ah, khat veivei Pasian kammal pen kicing mahmah ahihna kilangsa mahmah ing. A background hong sim ning ei. Judah mi ahi lote lakah Jesu hangin lungdamna thu kihilh in, tua thu zuih ding hong kipat uh ciangin, Khristian kician taktak hih nadingin Moses thukhamte zuih ding kisam hiam, kisam lo hiam cihna thu hong piang hi. Paul in Moses thukhamte zuih ding kisam lo hi. Khrist sungah nuntakna thubul man pen upna bek hi a, tua upna hangin mi khempeuh Pasian tawh kipawl kik thei hi ci-in gen hi. Ahi zongin Rom kumpite ukna Asia Minor gam sunga a om Galati gamkhen sunga pawlpi tuamtuamte kiangah Paul a langpang mi pawlkhat hong pai uh a, Pasian tawh kipawl theih nadingin Mosi thukhamte zong zuih ding kul hi ci-in a gen uh hi. A buaina uh, a piahtana uh pen doctrinal problem. Vantung le hell kikal problem ahih tak cianga nak dilhuai lua mahmah Paul uh a dinga. Vantung le hell kikal gam thu, diktanna thu, Pasian tawh kipawl theihna thu ahih manin, na tua ci uh le Pasian tawh kipawl thei ding cih thu za khin napi inah, tua ci kei le kipawl thei lo ding cih thu om kik ahih manin, nasia takin ah Paul uh inah tua piahtana a phisin kikna hi. Hih bang thuhilhna man lote in lam a khelhsak mite upna man le zuihna man ah a kihei kik theih nading. Halleluiah. Pasian kammal pen i thangahna ciang ding bek hi lo a, lam i khelh le zong lam man ah hong tawnsak kik ding ahi ding thupi hi. Halleluiah. Sumzonna man lo, nekgukna, mipite a dingah hoih lo, hauhna piangsak ahi zenzen hangin, man lo ahih leh a kileh kik ngam hi ding nakpi tak thupi hi. Halleluiah. I gam bang hoih ding hong kipan ciauciau inah kum tam nih khit ciang hong sia kei leh pen, ko pastorten ka nak dil mahmah ding uh pen neksimna, mipite sum ding khempeuh, i a tungte, thuneite khut a tungte, i sanggam Mizote, i siapa Sia Van Lal Sailo bang hi tengah crusade bang bawl ngei ve maw? Nak dil mahmah hi ve aman. Kei ka sum lo dingpi khatvei 10,000, na la pen radio na khum ngei hiam kicin, khum ngei mah ing ka cih leh, hong pai o, na sum ding 10,000 om ei cia ka va pai leh, ka la ka khum lam thei lo ka hih maninah, ka la khum lam thei kei veng aw cin a sum ka lak pong leh, ihmu thei mahmah lo zan thapai, ka la radio a koih maw koih lo cih ka kan leh, ni nih khit ciang ka koih vet loh lam thei ka hih maninah, kei zong pai kik ving ve, a sum kei a ding lopi ei cin ap kikin. Tuate na kei min tawh amau a percent a sum a na ngahngah dan na hih tuak ahih manin ka ci pah ngekngek hi ci. Kei hih sum 10,000 leltak tawh zan ihmu thei lo ka hih leh, bang hanga a tengtenga nesimte ihmut limtakin ihmu phiauphiau in, bangmah theih lo banginah pawlpi upa khawng semin, biakinn khawng bangmah theih lo bangin khuadak a au na hi vuam ci-inah lawmpa na su ngekngek pah hi. I Pasian kammal pen Galati khua mite zong lamkhial ahih manin lam man a zuih kik nadingun Paul in, no, Pasian tate, mihoihte, thupha ngahte ci-inah no, no het loinah bang tawh pan ei ta, no Galati mihaite tawh na pansuk giaf hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Pasian kammal pen khat veivei i hai hun a om lua kei hi. I ci le sa hong let tak cianginah kihai thei hi. Kha Siangtho tawh kidim nuntakna i cih pen Kha Siangtho deih banga nuntakna hi a, tua nuntakna i cih pen Kha Siangtho deih banga i kamkekna, Kha Siangtho deihna banga i mitzatna, Kha Siangtho deihna banga i khepaina hi inah, Kha Siangtho i makaihna, Kha Siangtho tawh kidimna i cih Kha Siangtho deih banga gamtatna hi. Kha Siangtho tawh i kidim kei leh, Kha Siangtho na i sungah mun a tamzaw hong luah kei leh i ci le sa pen a omsa ahih manin, i sungah biza nam nih, zati nam nih om den hi a, ci le sa le kha pana i ngah, nu le pate tung pana i ngah pen le Nicodemus kiangah kigen, nu le pate tung pana a kingah lo khat zaw pen nih a nei khawm hi a, leitung mihing i hih sung tua tegel pen sila teh ta taktak, mate, Ishmael le kua hi ta? Ishmael le kua, thukhun lui sungah? Isaac. Sila le ta taktak, gamluah ta taktak a kilai den mah hi. I ci le sa i neihsa le Topa kiang pana i ngah tua kha ta kilai den hi. Tua ahih maninah tua kha na zawh loh tak cianginah kikhialin, aina, khat veivei lam kikhial thei hi. Tua ahih man Galati mite zong Pasian thuman thutak za khin napi uh in, Pasian tawh kipawl theih nading za khin tel khin napi uh in, lungdamna thuman a zakna uh um inah, tua a upna hangun Kha Siangtho ngah khin napi uh in, i Lai Siangtho simna sungah gen beh ding zong tam lo in kitel mahmah hi. Galati mihaite aw, singlamteh tungah Jesu Khrist a sihna thu teltakin na theihsa uh ahih manin, kua khemsa in hih ci thei mawk na hi uh hiam? Hih ci thei cih tak cianginah man lohna khat a nei uh hi. Bangah man lo hiam? Thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho ngah na hi uh hiam? Ahih kei leh lungdamna thu za-in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Thumna, Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin nomau thatang hat thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam ci. A khelhna uh pen hoihna hang hi lo, dikna hang hi lo, upna hanga Pasian tawh kipawlkhawm thei-in, upna hangin Kha Siangtho ngah khinin, upna hang mah tawh kalsuan khin uh hi napi-in, a khup sawm dan uh pen bang tawh khup sawm ci ei ta guai? A khup sawm dan uh pen Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciang nomau thatang hat thu tawh khup sawm ci. Topa'n mimal khat kim hong hopih ta hen. Thatang hat thu tawh khup sawm pen khat veivei ei kipia thei lo in midang ading hong kisasa hi. Midang ading i saksakna pen zong ahi ve ci leh sa, Topa'n hong telsiamsak ta hen. Ei kimu thei lua midangte i siatsiatna khawng pen i ci leh sa tam lua ta, Topa'n kikhelsak ta hen. Bang hang? Ei kimu thei nawn lo. Hun khat lai-in Pasian kammal kigen leh ei adingin la pahpah, phatna biakpiakna lui leng midangte en man lo, ei adingin lui. Aw Topa, kei a cing lo pen, a tak lo pen mawhpi mah hong it cin a nangmah tawh a kigawm thei, a kipawl thei ci-in pianthak cilkhawn khitui naptui tawh lungdam thei-in kapkap thei napi, hong sawt toto, hong sawt toto in midangte peuh kisiatsiat thei hi. Midangte a peuh ci leh sa khawng kicihsak kha thei hi. Ute naute, tunin mimal khat kim Topa'n hopih kim ciat ta hen. I mawh laitaka hong it pan Rick Warren bang gen hiam cih leh, na pianthak ma pekpeka hong it Pasian in hoih na kisak mahmah khit a hong it ciang, hoih na kisak mahmah khit ciang zong a tamzaw tawh hong it tuan lo hi. Hong it dan kibang hi ci. Halleluiah. Sia Lian Bawi zong zu a dawndawn laitak, biakinn a pawi a simsimin kikhawm ngei loin khuasung tengah vakthapin zu a dawndawn laitakah hong it dan leh, biakinn pai ding ngak lahin, worship ding ngak lahin a lawp mahmah laitak pen i Topa it dan a kibang hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang ei lam pana Topa mah kisak theih nading, piangthak khin, zu kidek khin, khamtheih guihtheih kidek khin, pumpi sianthona kizo khin ahi zong i Topa mah kisak theihpih ding bangmah i nei kei hi. Topa'n mimal khat kim hong telsiamsak ta hen. A hehpihna thupha sim loh i kisak theihpih ding khat zong om lo hi. Amen. Tunin Topa'n nang na siantho zawhna hangin hong zang deuh, sathau hong nilh deuh, thupha hong pia deuh ahih leh zong, tua siantho theihna i a bulpi en kik sin aw, ciah kik sin aw. Nang i ci le sa hatna hi lo dinga, na upna hangin amah tawh kipawlpawl, amah tawh kikhawlkhawl na hih manin aman sianthona hong zawhpih zaw hi. Halleluiah. Khat veivei biakpiakna i lui khop khawng tak ciang zu kidek zawh, za kidek zawh khawng Topa'n lungdam kosak thei hi. Topa, kei thatang hat thu tawh hi leh hun khat lai-in ka thatang hat thu tawh ka hanciam lai-in duh kik ngaungau in, deih kik ngaungau in, a hiang tun bel hanciam luat zong kul loin damtak hong mang ngilhngilhsak thei. Halleluiah. I Topa zia pen upna bulphuh hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang hong zawhpih ding pa zong bang tawh hong kipan ding hiam cih leh, ka Pasian hong zawhpih ding hi ci-a up ngiatna pen a bulpi ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin a khamtheih guihtheih zu le sa a kidek zo nai lo i hih leh zong kisuan kul peuhmah lo hi. I gen theih zel dan, a siangtho Topa tawh kizomzom peuh lecin Topa'n damtak hong siangthosak ding. Tua ahih manin Galatite bang i khialh khak loh ding. Ei hanciamna i sak khak tak ciangin hih zo lo i hih manin ah kisui khan i puk tak ciang i thawhkik ding haksa hi. Topa hehpihna thupha lamah khat veng ciah kik ta in. Halleluiah. Topa'n na tha hong dimsak kik ding a, tua na zawh loh khempeuh olno takin, zangtakin puak theihna, olno taka nusiat theihna, tua zu le za khawng a kidek zo khinte a diaka hih pumpi sianthona a gen pak hi hang ei, gentehna maw, a dang zong tampi tak om kha ding. Hamsa pipi, hamsa sa nawn lo ding amau a zawh khit tak ciang. A hiang tua zawhna pen ei a hi lo in ah, i sunga a lianzaw vangliatna in ah hong makaih ta ahih manin a kizozo bek hi zaw hi. Halleluiah. Biakinn pai ding hong palem in gen zel ahi ve. I neu tua i paten biakinn na pai kei peuhmah leh hong sat ding hong ci in ah, i hanciam zawh tan khat om napi in ah kihanciam zo lo. Kei bang ka biakinn kongkhak uh pana bawlung suih uk lua ka hih cianga, ko khuate lah nitak lam kikhop sim, Nupi hun pen maw, nai nitum ma deuh a kikhop hi mawk ahih tak cianga, tua kikhawm zote pen a khami mahmah kituat ahi ve ko kiangah. Tua nitaklam hun a pen khangno kikhawm ding haksa mahmah. Nupi pawlkhat bek a kikhawm hi inah, ka pa na na takang kikhawmsak zel ahih tak cianga, ka sanggamte a thumang lo zaw deuh, kei sa gol zawte, kei ka kikhop laitaka lasak laitak khawng kei paden pauh pan khuadak leng, ka sanggamte bawlung khawng a kimawl ka muh ciah haza lua. Ka hehsuak cihtaka suak. Kei ziang kikhawmsak, ka lawmte kimawlmawl, ka ute kimawlmawl cin. A hang pen bang, kei lunggulhna pha lo, hong kisawl mana kikhawm hi mawk ka hih cianga, a kiktak cianga sat thuak le thuak, tai thuak le thuak, kei zong tu nipi bel kimawl limlim ding. Cinah mate, nipi ni sun kikhop tua kipan inn ciah nawn lo ziau inah, nitaklam kimawl suak cih khawng mate. Kei zong om ngei ka hi ve. Ka cihnopna inah, tuni-a biakinn na pai khawng zong, To, nang sung pana kizawhna, ei sung pana kizawhna tawh Topa dangtakna tawh pai tak ciang nuam lua hi ve. Halleluiah. Hih Galatite tungah a gen pen tua hi ve. A cila na ngah dan pen na zopsuak ding hi ve aw. Nang thatang atna, ei thatang ci le sa i suan tak ciangin ah a tawpna songsiong cin, seipia cin i cih a tawpna pen ei mahmah i lungbuai, kilungdam zo nawn lo. Bang hang? Ei a ding hong sepsakpa, Good Friday ni-a ei a ding singlamteh tung hong sihsakpa sepna a gen baih mah hi ven, hong thuaksakna in mangngilh ta hi ve hang. Singlamteh tung pana hong luangkhia thuphate i san ciang a zek nuam mah hi ven. A thuaknate mangngilh kha pahpah hi ve hang. A ling lukhute mangngilh kha pahpah hi ve hang. A totna Calvary mual lampite nuam peuhmah lopi. A khuapihte in sang lo, a innkuan sungah pahtawina ngah lopi. Kamsang khempeuh ama khua, ama behte le ama inn sung lo ngalah mun dangah pahtawina ngah hi ci. Halleluiah. I Topa totsa lampite i phawknak ah leh tuni-in ama kiang pana hong luangkhia, ama sepsate i upna. Halleluiah. Samsiatna pan thupha khanghui kilaih theihna pen i thukham zuihna hang hi lo hi. Tuni-a i Bible study thulu pen thukham hang maw, upna hang hi. Singlamteh tung pana hong luangkhia khempeuh i upna hang hi zaw hi. Halleluiah. Ama hong mawhlawh tawisakna, ama hong thuaksakna khempeuh hotkhiatna ciang bek hi lo hi. A tawpna pai ziau ni. I Lai Siangtho simna a tawpna share kop a zong share kik dinga gen beh ding tam het lo. I hunte cing ahih manin a tawpna hong pai ning ei. Abraham in a up manin Pasian in thupha a piak mah bangin Pasian a um midang khempeuh in zong thupha a ngah ahi uh hi. Halleluiah. Tua upna tawh i laklak i cihte zong upna mah pahpah hi ve a, i na leh. Ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, Jesu min tawh ka la hi i cih i a foundation pen upna ahi ve. I upna a pulak hi ve. Tua ahih leh thupha i ngah theih nading zong kipat bulpi pen bang? Upna hi. Thukham zuihna hi masa lo a bang ci? Upna pan hi. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Na pasal a pianthak nai kei a leh, na tate na deih a bat nai kei a leh, na pasal piangthak dingah na upna pan kipan ding. Halleluiah. Na tate in thumang mahmah ding ci-a a nu le pate sung pan i upna pan kipan ding hi. Zani a i Bible nisim Lai Siangtho simna, biakinn cingpa Jairus a tanu si dektak ahih manin Jesu kiang hong tai vingvengin, Jesu aw, Topa aw, ka tanu si dektak ahih manin hong pai inla a lu tungah khut hong ngaksak lecin dam ding hi. A tanu natna pen a dam nadingin kua upna tawh hong kipan hiam cih leh a pa upna tawh hong kipankhia hi. Halleluiah. Ahi hang Jairus a upna kalsuan khiatpih a, Jesu lam hong zuanin Jesu kiangah ka innah hong pai in ci-in a upna kalsuan khiatpih hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jairus inn lam zuan dinga a pai Jesu, mipite in zui muaimuai uh ahih manin tua kawmkal lakah kum 12 sung tawntung a si a luang a paipai numei khat in, mi tampi takte in Jesu sukha ziahziah napi in, aman a lungtang tawh bang tawh sukha hiam cih leh a upna tawh sukha hi. Halleluiah. Biakinn suat tu dimdem tek hi hang, piakkhiatna pia zihziah tek hi hang, tuni-in na upna tawh Topa sukha ding Topa in thupha hong pia ta hen. Kum 12 sung siluang natna a nei nun Jesu mi tampi takin khoih kha uh hi. Ahi hangin a puanmong tepkai bek zong lawng leng ka dam ding hi cih a upna in ah amah thupha, damna thupha tun hi. Halleluiah. Jesu nangawn a lawn lam thei lo a, ka vangliatna pusuak khia hi. Kuan hong lawng kha hiam a cih tak ciang nungzuite in, mipi hih zahtakin nang hong neh ngei uh ahih manin, nang hong lawng kha mi tampi tak om hi ci. Jesu in kei hong lawng kha tuam hi ve aw ci. Halleluiah. Tunin na lungtang sung tawng panin na worship biakna ah, na biakpiakna luina ah, na piakkhiatna ah, Topa ding na kipiakkhiatna ah, Topa lungtang a lawng upna, Topa lungtang a lawng nuntakna Topa in mimal khat kim hong pia ta hen. Na upna pan kipan ding hi. Jairus upna ah a tanu dam a, siluang natna neinu pen a lawnna hi masa loin a upna hi a damsak. Topa hong telsiamsak ta hen. Kum bangzah hiam khat Malaysia om a, sum pek khat zong khol thei lo, kibang den kei. Na bank account kibang den kei. I sumbawmte kibang den kei. Kikhol thei lo. Topa na sumbawm hong damsak ta hen. Bang tungtawn hong damsak ding? Na upna hong damsak ding hi. Halleluiah. Na zuan vaite kihong thei lo. Topa in bang tungtawn hong hong ding? Na upna tungtawn hong honsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tha ngah lua ing ei, worship teng kah to vule. Nuam lua ing guai. Pasian kammal khat vei khut betna pia ziahziah lai ni ei. Eite laizang nangsem ni Kha Siangtho le a zat dingte worship te muak ziahziah in ah i vekpi in dingto khawm ni ei guai. Amen, amen. I upna nungtasak ding hi hang. Amen. Hosanna, Hosanna ci-in a thum vei hong khawm ding hi hang. Amen. One, two, three. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Pasian min zong paipai in thupha ngah ta hen. A sang pen a om Pasian in thupha ngah ta hen. Tua i biak Topa pahtawina nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Ora parike shara mara marike shirere. A thanem mite tungah Topa in a hat zo ci hen ci hi. Tuni-in ah na thanem laitakin ah Topa kammal om mah bangin ah kei pen a hat zo hing ci-in ah Pasian muangtakin ah Pasian upna tawh pulak in. Topa in ah nang tungah thahatna hong pia ding hi. A dam lo mite in ah kei dam ta ing ci-in ah upna tawh pulak in. Halleluiah. Oh, shara mara marike shiri di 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 di. Ora parike shara mara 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 marike shiri. Oh, nangmah hangin ah kote in ah damna ngah in ah Topa. Nangmah hangin ah thahatna ngahte hi ung ei Topa. Lungdam lua ung ei Topa. Thanemte in hat zo ci hen. A zongte in hang zo ci hen. Mittawte in mu zo ci hen. Topa hong sem khin zo khat vei lai. Thanemte in hat zo ci hen. A zongte in hang zo ci hen. Mittawte in mu zo ci hen. Topa kei hong sem khin zo. Hosanna. Hosanna, Hosanna, Topa. Oh, lungdam lua ung ei Topa. Kote hong thahatsak in ah, kote thahatna hong pia in ah, oh, kote hong hausak Topa nangmah na hi Topa. Na min siangtho kong pahtawi uh hi Topa. Pahtawina khempeuh Topa nangmah ahi. Oh. Oh, a kilawm lo na tate hong in Topa nangmah na hi Topa. Amen. Oh, nangmah hangin ah Topa, thahatna ngah kei mah lungdam ngiat ung ei Topa. Nong sepsaknate hangin lungdam ngiat ung ei Topa. Amen. Oh, nangmah min kong pahtawi uh hi Topa. Amen. Kote laizangah nangmah na hong sem ngiat ta in. Amen. Nangmah ompihna lamdang takin hong ngahsak ngiat ta in. Amen. Oh, Jesu tawh kun khempeuh nangmah khut sungah kong ap uh hi. Amen. Amen. Hotkhiatna ngah mite in ah Topa min phat un ci hi. Amen. Amen. Tuni-in ah ama min siangtho phat khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. A min siangtho phat un. Amen. Amen. Tua hoih Topa tung phatna biakpiakna nei khawm lai ding hi hang. Amen. suahtak theihna un ah Topa nangmah hang bek mah hi. Hih bangin ah ka suahtak theihna un ah Topa nangmah hang ahi hi. Tua na singlamteh hangin ah lungdam lua ung ei Topa. Oh. Singlamteh. tua singlamteh ka lenlen ding hi ci-in ah i vekpi in ah lungdam kohna nei ding hi hang. Oh, halleluiah, Topa Pasian, na singlamteh bekin hong suaktasak a, oh, ka nuntak sung tawntung haksa ta leh, oh, gik ta leh ka puapua ding uh a, ka lenlen ding uh hi. Singlamteh, singlamteh lam hong hilh hi. Nisim ka nuntaknate uh a singlamteh in hong lam hong hilh a, oh, singlamteh panin suahtakna ka ngah uh a, singlamteh panin mawhmaina ngah ka hih manun, tuni-in ah Topa Pasian, oh, nangmah min hangin ah kote suahtakna ngah in, ka mawhnate hong mai ahih man Topa na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, nangmah hang bekin ah, oh, Topa, ka mawhnate hong mai in, ka natnate hong damsak in, Topa Pasian, suahtaknate nong pia a, lungnopna, tawldamna, khamuanna nong piak manin Topa na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Kote a ding nong sepsak a, lungdamna thute gen in, gualzawhna tawh Jerusalem ah na lut ni in, a kisin nai lo lano tungtuang in mi tampi takte nong pahtawi a, Hosanna, Hosanna, Hosanna ci-in hong pahtawi in, kote in zong nangmah kong pahtawi uh a, tu mahmah in hong honkhia in, tu mahmah in honkhia in, oh, ka mawhna khempeuh panin tu mahmah in honkhia in ci-in Topa, oh, a kiko siahsiah mah bangin ah, tuni-in ah Topa Hosanna ci-in na min kong pahtawi uh a, nangmah kong liansak uh hi. Topa, ZCA pawlpi nong it a, nong kem a, nong panpih a, kum 11 hong cingsak na hih man Topa na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Kum 11 sungah thupha tampi nong pia a, kha mangthang tampi nong mansak a, halleluiah, na min kong pahtawi uh hi. Nangma nasem tampi nong behlap a, kha sung suahtakna tampi nong pia a, oh, lei thupha van thupha nong piak manin na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, lungdam ung. Kum 11 sungah lei thupha ahi zongin ah, oh, gam tuamtuam ah Topa nangman nong paisak a, gam tuamtuam ah nangma nasem tampi tak nong behlapsak a, Topa Pasian, nangmah itna thute mun tuamtuam ah hong gensak in, missionary-te tampi tak hong paisak in, mission tampi tak tawh nong kizopsak manin ah Topa na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa, lungdam ung. Nangmah ka suahtakna na hi. Nangmah ka damna na hi a, hong honkhia pa na hi hi. Ka pa zong na hi a, ka Pasian zong na hi a, ka zato Mangpa na hi a, ka damna Mangpa na uh na hi hi. Na minthang tawntung ta hen. Na vanglian tawntung ta hen. Tuni-in ah Hosanna ci-in, oh, ko mahmah tu laitakin, tu mahmah na honkhia in ci-in ah Topa kong kiko mah bangun, Topa aw, suahtakna a ngah thei nai lote tu mahmah in hotkhiatsak ngiat ta in. Damna ngah nai lote tu mahmah in damna hong piaksak ngiat ta in. Lungnopna suahtakna na tate tungah om hen la, oh, hih lai-ah hong pai na tate, biakinn sungah om na tate khempeuh hong suaktasak ngiat in la, oh, pawlpi mi hong kikhawm thei lote, nasemte zong Jesu min tawh thupha pia in, suahtakna ka puak ngiat uh hi. Lungdam ung Topa. Praise and worship sungah nangmah Kha Siangtho in hong makaih in, nuam hong sasak in, nangmah tawh hong kizomsak na hih manin Topa ka nuam uh a, oh, hih nopna in ah Topa Pasian, ka nuntak sung tawntung hong sulzuih hen la, na singlamteh a lenlen zo den dingin ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta in. Na hepihnate tungah lungdam ko in, ka neih lai hun khempeuh zong Jesu Khrist min suang na khut sungah ap in thu kong ngen khawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ing ei, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Nuam i sa hia le? A laisai, nopsak tuak kei siang e, i awte. Sangkhai deuh ding e, nuam i sa hia le? I suakta hia le? Thupha i sang kim hia le? A laisai. Thupha a sang kim, nuam a sa kim, a suakta kim khempeuh Topan mailam ah zong sawtpi tak a suakta kim dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Thianpi zong thaisiang maw, ni 13 ni Aussie leng ta ding ahi na. Len kuankuan a man nong zaih pen hong phawk mahmah ding hi ung e. Aussie na tun ciang na siam mahmah uh, amah bang. Ei tawh ut zaw e. Aussie bang leng nuam lo maw? Ama thu banga tawmvei khat kikhang thei hi lai hileh ut zaw e. Man zaih nuam lai, Pasian min phat khawm nuam lai inah, ahi zongin ah, ni 13 ni hong lensan ding inah phawk ciaituai mahmah hi hang. Hih lai mahmah pan zong amah pen hong tangval ngiat hi mawk in maw? Nakpi takin ah thupi sa ing. Kha leh tuni zingsang i kithawi a kipanin ah Topan thupha hong pia in, nuamtakin hong thosak a, biakpiak nading i lunggulhnate Topan hong lawhcingsak in ah, meileng tawh paite ahi zongin ah, Grab tawh paite ahi zongin, bus tawh paite ahi zongin ah, cycle tawh paite cidamtakin biakinn hong tungkimsak, tua i biak Pasian pahtawina in khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Cycle-te, bus-te, mawtawte accident thei lua hi. Topan cidamtakin hong tungsak in, bek tham loin ah ama min hong phatsak in, cidamtakin Asia-te tawh maitai takin hong kimutsak a, Jesu min tawh hong kilensak, tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Kumpi dangte min tawh hi loin ah Jesu min tawh ki-welcome ngiat, kilen ngiat i hih manin ah nakpi takin nuam mahmah in ah, Asia-te zong Pasian zatsak semsem in ah, na sungtawng uh panin ah Jesu itna tawh mi na let, Asia-te, Jesu min tawh na let nak uh leh Topan maw, amau sungah kikhelna khat om ding hi. Maw, suahtakna om ding hi cih tua gen nuam hang in ah, Asia-te a kipan i thungetna Bible study ah, praise and worship ah, music ah hong makaih tua Kha Siangtho khatvei khutbetna tawh pahtawina pia leuleu ni ei. Halleluiah, halleluiah. Laisai nak nop mahmah maw, tuni zong Topan a mi tampi tak hong behlap in ah, mi thak zong hong puak ahih manin ah, khatna ah Nu Man le a nihna ah Nu Lun hong ding dih vo le, Jesu min tawh hong muak nuam ung ei. Halleluiah. Bang veng pan i pak a, Nu Mante, Nu Lunte? Cheras pan maw, ka laisai. Cheras veng i upapi pate pawl, mate, numei makaite pawl in ah hong tonpih thei mawk uh cin nuam hang ei, na len ziahziah vo le. Hong kikhawm un la, Jesu min tawh hih lai-ah ama min phatna nei khawm ding hang a, no zong hong suaktasak in, ko zong no hangin ah suakta kik ding hi ung. Topan thupha hong piaksak ta hen, na tu kik vo le. Nakpi takin i Topa lungdam mahmah ding hi. I hun paidan ding tawmkhat hong gen ning in ah, den ciangin ah, naupangte, Sunday school naupangte hun pia masa ni in ah, tua khit ciangin ah, Sunday school naupangte thupha hong piaksak ding Nu Lian Bawk, Nu Lian Khan Man hi ding hi. Tua ciangin ah church choir hi ding a, tuate thuzaksakna hi dingin ah, nambat 3 le nambat 4 kikal ah a om lo khat, nasia taka Pasian min phatna, a hampha Pasian mite tawh kipawlkhop mah nop a cih-in nuam e, cih khat maw? Kha thak thungen teng in ah hong sa ding hi ung ei. Sa lo ding maw? Aw. Ai ve. Tua le i hun paidan nuam zaw ei mate. No chairman-te khawng nong mawhsak khak dih uh a le sia. I tel lohte gengen dan hi. In ah, tua khit ciangin ah thupha sanna, sumpi ap dingin ah Sia Thang Tai ding a, a kaikhawm ding pen Pa Lian Suan Pau, Pa Tun Lian Sing, Pa Go Cin Kham hi ding hi. Maikal zong sumpi ap ding teng gen vet ding ei maw? Maikal pen sumpi ap ding, lo, sumpi dong ding ka cihna. Sumpi dong ding pen Pa Thawn Cin Mang, Pa Nang Sawm Tuang, Pa Cin Lian Van, Pa Tuang bang a birthday khai mawk in maw. Ina tua teng zong i theihkholh ding hi in cin. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Olive mual tungah om Bethphage le Bethany khua nai a tun ciangin a nungzuite nih masawl a, amaute kiangah, mai-ah om khua-ah va pai un. A khuasung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai lohna lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla, hih lai-ah hong kai un. Mi khatpeuh in, bang hangin sut na hi uh hiam? hong cih leh, Topa in deih hi, ci-in dawng un, ci-in a vaikhak hi. Amaute gel zong pai pah uh a, Jesu gen bang teek mahin a na om hi. A la khau sut a sut laitakun, la neite in, bang hangin sut na hi uh hiam? ci-in a dot ciangin, Topa in deih hi, ci-in a dawng hi. Topa in deih hi. Halleluiah. I vekpi in ah, kei Topa in hong deih hi, midang ci lo ding maw? Midang i cih cianga ei a ding kisa lo ahih cianga thumvei ci ding, kei Topa in hong deih hi, ci-in ah lungsim takpi tawh ci ni ei. Khat, nih, thum. Kei Topa in hong deih hi. Kei Topa in hong deih hi. Kei Topa in hong deih hi. Bang ding maw? Nang tungah hong tuang nuam hi. Halleluiah. Tua la pen a kituang ngei nai lo, kuamah tuan ngei nai lo hi. Lem mahmah ding hi. Ahi zongin ah Jesu a tuan tak ciangin mipi lakah pai ngeungeu a, puan kifah tungtawn a, nang tungah Jesu hong tuan nak leh na len nawn kei ding a, biakinn lamah na pai ngeungeu ding a, Pasian tawh na kizom thei ta ding hi. Topa in deih hi. Halleluiah. Ka le Hosana thumvei ci ni ei. Khat, nih, thum. Hosana! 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 Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Hosana khiatna i thei hia leh? Bang a leh naupangte? Aw, no sin man nai lo maw? Na sinsa uh zong no mangngilh kik hi ni uh te. Hosana cih pen tu mahmah in hong honkhia in, tu mahmah in honkhia in ci hi. Tuni-in ah Hosana na cih pen Pasian in na muh nai loh pen, na suahtak zawh nai loh pen tu mahmah hong suaktasak nuam, hong honkhia nuam ahi hi. Halleluiah. Amau pen maw, Rom kumpi galkapte i ukna na sa lua in ah, tua Rom kumpite i khut sung pan hong honkhia in a ci uh ahi ve. A iang ei leh tua hi lo. I mawhna pan, i natna pan, i damlohna pan, i haksatna pan tu mahmah in ah hong honkhia in, ka suakta ding uh hi. Topa in mimal kim hong honkhia ngiat ta hen. Den ciang thuzaksak ding a kiging khawng na om uh leh, thuzaksakna hong nei unla, thuzaksakna na kigin kei uh leh ken pawlkhat hong zasak ding hi ing cih zong hong gen nuam ing e le. Tu-in ah i hunte a ban a banin pai ni in ah, naupangte, i gam makai dingte, i mipil dingte, i siampi dingte, i kumpi dingte, Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Topa'n thupha hong piaksak hen uh. for. So many dreams I wish they all could come true. When I think about your ways, Lord, it gives me so much faith in all that you do. Faith to see beyond what I can see. Faith to know that you will do great things. I will trust you, Lord, I'll always believe. As I hold on to my faith, Jesus, you are holding on to me. It seems like there's so much to hope for. So many dreams I wish they all could come true. When I think about your ways, Lord, it gives me so much faith in all that you do. Faith to see beyond what I can see. Faith to know that you will do great things. I will trust you, Lord, I'll always believe. As I hold on to my faith, Jesus, you are holding on. Faith to see beyond what I can see. Faith to know Kong en ni maw? Halleluiah, Topa, nangmah in naupangte tuni-in nangmah Hosana ni-in Topa, nangmah in naupang hizah nong kaikhawm manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, zingsang nuamtakin nong khanglosak a, Topa, nangmah in nangmah hehpihnate Topa nisimin nong simsakin Topa, naupangte hizah nong kaikhawm a, nangmah min hangin Topa, aw Topa, nangmah sungah thu ngen thei ing le Topa, naupangte thupha pia thei ing zong cidamna thupha nong piak man ka lung uh dam hi. Naupangte nangmah min le nangmah thu le la tawh Topa, nangmah min hong phannate ah amaute sungah Topa, aw nangmah in Topa khaici bangin nangmah thute amaute sungah omsak inla, Topa amaute khanhoih khanpha in khangin Topa, aw nangmah thu sungah Topa nuamsa in, Topa nangmah in khanhoih khanpha in Topa amaute in khanpih in nangmah thute nuntakpih siamin Topa, nu le pa ingin thupha hi in, pawlpi ingin thupha nong hihsak deih in, nangmah min siangtho suangin Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak hi Topa ka Pasian. Amen. Sunday School naupangte Pasian kam genna ahi zong phatna hong neihnate ahi zongin ah thupha hong piaksak lungsim tawng panin ah ahi hiauhiau a, thupha hong piaksak Nu Lian Bawk ahi zongin ah Hosanna sang pen mun ah ciahphatna hong nei a tate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Hosanna sang pen mun ah la kua le hong telkhia? Lianpi maw? Na si ei. Topa'n ci hoih in piaksak hen aw. Hosanna sang pen mun ah phatpih ding. Ina a dang la tel ding a request ten zong ngaihsunsun lai hi inteh maw? Ina thuzaksakna hong nei ning ina khatna ah tu kha April kha khathak thunget tukal sung nipi zawh ni 2 panin ah ni 4 ni ciang nasia takin ah kinei in ah, Pasian maipha kizongin Pasian kammal gen nuam khawng kituh ziahziah in ah na lawp thei mahmah uh hi ung. Ni 3 sung hong gualzawhpih tua i biak Pasian i minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ka thunget uh pen i vekpi a ding Pasian maipha zonna kinei in ah tua lai-ah, tui ahi zongin ah ante hong kivak ziahziah in ah a ni thumna ni tawp ni bang pen gilvah sa in ah na ciah ung in ah a ni nihte bel gil a kial phial zongin ah Topa'n hong ompih mahmah hi cih tua Topa'n zawhpih ahih manin khathak thungetna tua hong zasak hi ing. A nihna ah den ciangin ah kikhop khit ciangin ah khathak meeting nipi 2 nai cih sun kikhop khit ciang i neih ding pen den ciang department makai khempeuh in ah, khathak meeting om ding hi ci-in ah i theih ding tua hong gen nuam ing. Ina agenda hoih nono khawng i ken le zong maw kisungkhawm in ah i Pasian gam zai nadingin ah meeting khawm ding hi hang cih a nihna ah hong gen nuam ing. A thumna ah Pasian in ah pawlpi hong makaih in, kum 11 cing in ah i pawlpi birthday pen thawhkik ni tawh a kituak a kinai pen nipi tawh kibawl ahih manin ah mai nipi ding hi in ah tua pahtawina Topa hong ompihna kum 11 a cinna pahtawina in ah, Malaysia pawlpite lakah zong Topa in ei pawlpi thupha hong pia mahmah ahih manin ah pawl dangte tawh fellowship na, futsal inn sungah nuamtakin ah indoor ah kisui ding, PJ ah kisui ding ahih manin ah zing ciangin ah, team 20 le team kua le fellowship a tuamtuam, community makai pan ahi zongin ah ZCMC siate, MZCA pan ahi zongin ah hong pai ding uh ahih manin ah ei pawlpi in ah bus a neu vet lo maw, a lian mahmah nih kivaihawm ahih manin ah nai 8 lap in ah tua a pai ding peuhmah, bawlung suite siam thei mahmah ahih manin muhnop mahmah lai ding ahih manin ah a pi ding hang a nai 8 in ah hih biakinn tung ding hi hang cih tua hong gen nuam hi ing. Tua khit ciangin ah hua lai mun i tun tak ciangin ah ei pawlpi pen inntek i hih manin ah, welcome mawte mite, dawn ngiat ding, i sep ding tam mahmah ding, bawlung suite le a pi ding i sep ding tam mahmah ding ahih manin ah bus dim nih pen i pai ding, ei a pi dingin ah tua kizasak hang a nai 8 in hih lai tung ding hi hang. Nai 8 in ah hih lai tung ding hang a nai 9 peuhmah in ah hua lai mun i tun kul ding hi. Off day hong la ding, Pasian tate Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nung in ah nipi ni in ah upate kiciamnuih in ah a pai lo peuhmah 50 hi lian a ve upate maw. Tua ciang a upate khat leuleu a paite 100 ci leuleu maw. Kigam ding. A pai lo peuhmah 50. Tua leh a paite 100 ci-in maw. Koi lam hong tam zaw diam maw, upate zong nasem vive i ciang. In ah ei teng zong i vekpi in ah pai nuam. Ahi zongin ah a pai theite hun i lap mahmah ding tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a lina ah hong tung ding Good Friday, ahih kei leh Holy Friday kici in ah i Topa Jesu In ah eite mawhna khelhna tangin ah singlamteh tungah a sih ni ahih manin ah tua ni pen zingsang a nai 10 le lang kim pawl ah i thunget hun in ah hih lai-ah sun in ah thu ngen khawm ding hi hang. Off day ngahte a pai thei peuhmah Pasian maipha zongin ah thu ngen khawm ding hi hang cih tua sun vai ding hong gen hi ing. In ah thu zaksakna a kitel lo, a kician lo zaksak beh ding khawng a om lai leh zong dente siate in hong zasak hen la, khathak thunget kiman in ah dente khathak meeting om ding, futsal kisuihna zingciang om ding ahih manin ah bus nih kitaisak ding a, nai 8 lap ding hi hang. Tua khit ciangin ah Good Friday ni thunget khopna Pasian maipha zonna om ding hi cih tua teng a kizasak hi hang in ah, den ciangin ah pawl thak, mi thak apna, na thak hih lai-ah futsal zingciang champion ci-a i laptoh dingte mawte, tuate khawng apna zong siapan hong nei hen la. Tu-in ah den ah laikhak khat hong tung in ah, laitui san tawh laikhak tukum ka ngah cilna hi in ah hong sim ning in ah, Jesu sisan hang mi hampha hi ta cih la hi zaw, tua hi kei hong suaktasak cih khat hi vaw, tua laikhak pen maw. Tua den ah pen a kipelh pak in maw, a la taktak pen laitui san tawh a ki-at pen hi zaw hi. Khathak thungen teng hong pai vua le. La sa khawm ziahziah ni ei maw, la sa khawm ziahziah ni ei le. Na ngai hoih tak nai un maw. A la siam teng select tek teng mah a kitel ngiat hi in ah, hong pai vua le Jesu min tawh hong muak ziahziah dih ve uh a. Lawp lo maw no? Tua hi kei hong suaktasak hi mawk hi ven. Palem nang mai lo maw, guitar tum dih. Ka lai hong kinawh dih ve uh a. No lawp lo maw hong suaktasak? Jesu sisan hangin ei mi hampha hi ve hang, kinawh vo, kinawh vo. Topan thupha hong piaksak ta hen. A lasate bek lawp loin a nuai-ate zong lawp sem na hih manun ah nakpi takin a lungdam hi hang. Ka vek buang ding kim nai lo hi lai hi ung ei maw? Hon khat, honpi khat a nuai a om lai. La siam teng bang ding lai leh nasia mahmah lai ding hi. Topan a min phat zo semsem dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah i hunte thupha san hun ahi zongin ah, mi thak apna ahi zongin ah, na thak apnate a ban a banin ah samto ding hang a, den ciangin ah Pasian kammal a gen ding Sia David zong siapan hong sam hen la, tu-in i hunte a ban a banin ah Jesu min tawh a muak hi hang e le. Ka laisai nuamsa lua hang ei mate. Topa thupha i sang hia guai? A laisai Topa tungah i lungdamna zahzah khenkhia ding hi hang. Topa nong piak damna hih zah tawh na maipha hong zong ngei, lungdam hong ko ngei ci ding hi hang. Amen. Amen. Topa nong pia thei a, Topa nong lak kik thei hi. Topa nong behlap kik thei hi. Amen. Topa nong pungsak thei hi. Amen. Kal khat sung tawntung damna hong pia, i sep i bawlna ah thupha hong sangsak i Topa tung i lungdamna zahzah i khut sungah hum in ah thungetna nei ding hi a, a kaikhawm dingte a mai-ah hong pai hen la, Pa Pau hi zong, Singpu, Khampu mate, amau a mai-ah pai hen uh. In ah Lai Siangtho simna hong nei nuam ing. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin hong pungsak ding hi. I simkhiat Pasian kammal mimal kim tungah Topan amah khaicite amah tungah pia kik a, i Topa i pungsakna thupha piakna mimal kim tungah Topan hong pia ngiat ta hen. In ah i Topa tung i neihsate ap ni in ah tuni pulpit siangtho hong zem Pa Khing tawh Sia Thang Tai zong Mangpu, Pa Tuang, Ampang a Pa Tuang pen maw, Pa Mung, in ah amaute a ding zong thupha pia in ah thungetna phawk ding hi hang cih tua apna nei ni. Itna sang bel a hong it kote kong biak Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Kal khat sung tawntung hong kem in ah hong cing in ah hong vak in damna hong pia a, ka sepna ka bawlna uh ah Topa nong ompih a, maipha hong musak in ah lawhcinna daupaihnate nong ngahsaknate hang ka lung uh dam hi. Nong piak thuphate lak panin ah Topa, nangma dingin ah Topa a hoih pen in ah ka khenkhiat uh sumpite, nangman Topa thupha hong piaksak inla, o Topa hong luankhiatna nak, khut le bante, a sepna bawlnate ah thupha om in ah, lawhcinna daupaina le nangma maipha, nangma ompihna a ngahna uh hong suaksak ta in. Sawma khat tawh ahi zongin ah, khutpham ahi zongin ah Topa citpiaknate, Khazih aituamte, mission-te, anpalte a kipan Topa piakkhiatna kimah nangma hoihna, nangma thupha om ngiat ta hen. Pulpit hong zem Pa Khing tawh Topa na tapa Sia Thang Tai ahi zong, Mangpu ahi zongin ah, Pa Tuang ahi zong, Pa Mungte, na tate nuntakna sungah paak bangin ah Topa, hing in ah a nosuak, etlawm a namtui nuntaknate hong hisak ngiat ta in. Amaute nuntakna na hoihna tawh hong tuam inla, nangma ompihnate ngahsak lai ta in. Topa na maipha hong zong mimal kim in ka piakkhiatna uh ah lungdamna om henla, o Topa, a gah tampi tak a lo kik, at kik dingin na tate thupha hong piaksak in ci-in, Jesu min tawh na tate thupha pia in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kum khat tawntung gualzawhna hong pia Topa minthanna tang ta hen. Tawm khat thu gen pak ning ei. Tuni pen hih kong lasak sese i nipi tawh kituak kei hong ci kei la. Kei a dingin tuni zong maw ka lungdam suah ni mah hi-in ah, kum 26 ka cin ni maw. Pasian in tuni ciang cidamna hong pia maw. Hih kong lasak ding pen na honpih dan kei a dingin kicing hi cih Topa minthanna nei nung ei. Bangmah lopi ka hi zongin ka phu lo dong a honpi Topa aw. Nang vangin maw ka tansate thupi in aw a lamdang hi na e. Ka tan dinga kilawm lopi kei a dingin ka mai-ah nong lui-a a hong lamsang ka Topa nang na hi. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpihna kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. An kamtang cia ka hi lel hi, ka theihna le ka pilna om lo a. Tangtel bang lel ka nuntakna hih zah dong a na tonpihna ka tan. Na hoih na lian na lawmlawm e, ka sim in zong ka sim zawh lo ahi. Ka Topa aw, na min ka hong phat hi. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi nang e. Nong tonpihna kiciangtan lo kei a dingin a kicing hi na e. A hoihzawte, a sangzawte a nei lailai ka Topa nang na hi. Nong piak lai ding, ka san lai ding na thuphate ka lungdamna hi lai. Aw tuate zong kei a i sak lai aw. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpihna kei ding a lamdang e. Bang ka hi hiam hih zahta ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang ni Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam khin hang e. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Zak nop ei, Mangpu le Suanpiang, Topan i awte ama minthanna ding hong zang semsem ta hen. Shalom. A ngai zaw lan shalom. A ngai mahmah in shalom. Shalom nopna mi kim tungtung ta hen. Laikhak khat ngah leuleu hang ei guai. Tua pen a san tawh i nawn kei. A eng tawh maw, pongman tawh in ah, maikal thawhkik, Topa tung lungdam kohna, ko nupa in an vak ding, na zasak o sia, Nu Mang Ngekte le Pa Suan, Nu Mang Ngek le Pa Suan ta. Khut beng ziahziah nei guai, halleluiah, halleluiah. In ah, a lunggulh mahmah uh sawt pekpek a khamkholh dan uh na hi tuak ei. A lunggulhna khempeuh Topan masuan mabanah innkuan sungah na tungsak ngiat ta hen. Kikhawm kim ding hi hang, nek cihtakin ne ding hi hang. Amen. I veng i pamte zong zawn ni. Tuni ang pai thak mate, nute zong Jesu min tawh zawn pah ung ei. Maikal ang biakpiakna lui khawm lai-in Topa hong piak thuphate kha an taksa an gilvah takin a ne khawm ding hi hang. Amen. I sabuai thakte lui zihziah ding hang a, tu sitsetin, Zo puan khawng nong silh nop le zong, puan hoih pen nong silh nop le zong, tut hithiat sa an kine thei ding hi. Amen. Lungdam hang ei leh. In ah, Topan thupha hong pian kibehlap to ziahziah i mawk ahih manin ah i vai themcik khat na to na khamsak phot un la. Na dena siau in hong pulak Good Friday ni Topa maipha a zong thei teng in ah biakinn a paikhawm ding hang a, i hun pongman mate 10 le a lang pan kipan ding. Zan tak ciangin ah i hun pongman mah hi nai 8 ah maw, bus kitaisak lo ding. Ahi zongin ah Jesu hangin lungdam koh nopnate cipan nopna i nei leh tua zan pen saupi kihong ding hi. Amen. Thungenten bel Sani ni, nupite ahi ve, Nipi ni no ahi ve, ci mawk in ah mate siate kiangah. In ah tua nitak pen i vekpi a ding hi. Halleluiah. Hong pai un, teci pangkhawm ding hi hang. Jesu singlamteh hanga gupngahna kitelna ahi zongin ah, laipan khak ding hanga hong kikhawm mimal khat kim in ah zong Topa hopihna, Topa hoihna mu ding i hih manin ah tua zan zong a tam theithei paikhawm ni ci-in ah Jesu min tawh kizasak hang. Tua khit tak ciangin ah, Nipi ni a bel gen khin i biang maw? Tua teng hi ta hi leh. A lungdam hang ei. Mai nau ah masa nin maw? Michael, Mikael, Michael, Kai Sian Ong. Sorry, Kai Sian Ong hi zaw ei. On cih taka ong hi ei. In ah, Michael Kai Sian Ong maw? Nu Sante, Pa Lemte tung pan a Topa hong piak tano ap nuam i hih manin ah, Nu San le Pa Lemte a mai-ah hong pai un la maw? Pa Tung in ah mic stand hehpihna tawh hong bawlsak pak dih uh leh. Khut beng in ah Topa hong piak i tano muak khawm ziahziah ni ei guai. Kai Sian Ong, Nu San pen thumvei a ki-atna hi ta in ah, a yang Topan damtakin hong kiatsak thei man nakpi tak lungdam hang. Mipite lam a nau Kai Sian Ong lak dih ni, a mai. Khut beng ziahziah ni, Ong no. Kai Sian Ong, Nu San in ah a mang a man ngiat in ah, na ta pen a min ding Michael hi ci ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mang sung khawngah zong Topan hong lak thei hi. Michael a khiatna pen Nang bang kua dang om lo hi inah, Pasian hong piak thupha zong hi ahih maninah, Topan nang bang kua dang om lo ci inah, Michael Kai Sian Ong a paipaina munah, ama a kimuhna munah, i Topa nang bang kua dang om lo ci inah mite in a gengenna tapa hong suaksak ta hen. Lai Siangtho hong sim ning ei. Piancil a lian 1 a neu 28. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, cipha in tampi pha unla, leitung dimin zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un, a ci hi. I simkhiat a kammal a diakinah Palemte innkuan ahi zonginah, i tuni a Topa hong piak Michael Kai Sian Ong adingin Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. A uk ngiat dinginah Topa in hong piak hi inah, leitungah Topa in thupha piak khit tak ciang pung un ci ahih manin, khang khit tak ciangin leitung zo ngiat ding, uk ding, Topa in ei Khristiante thumte leitung a uk dinga hong bawlte hi hang. A tapa Topa in khanhoih khanpha in khangsak henla, nu le pa lungkimna, Khazih le pawlpi ading, minam adingin kum sawtpi a dam dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tangana hi ei guai, a vekpi in Malaysia vive mate Palem. Palemte khatvei a nasia takin khutbetna pia lai dih ni. Halleluiah, halleluiah. Ei pawlpi lo Malaysia Zomite lakah zong top one hi kha ding lamen kai ve. Malaysia panin nga hi sinsen maw? Lungkham ken. Nang a nih ciang khat ciang tawh lungkham ken. Topa in hong sik ding hi. Halleluiah. Na lungkham le Palem le Nu San Phong na set ding. No nga nga koi ci neih na i vuam na si ding. Ina, Topa in hong sik ding hi, hong piak pen maw? Ina, na vapna ken nei ning hi leh. Ai vo le, khutbetna pia lai ni khatvei. Hei, i tanote pen Topa hong piak letsong hi ei. Topa kiang pan i ngah ngiat ahih maninah, aman tavuan hong laksak ngiat ding hi. Apna nei ni, na khut hong zal phei unla, i tano thupha pia in, i deihsak thupha, leitung khang khat a dam sungin a ngah theih ding, laptohna, zaletna thuphate, pilna, siamna thupha, sathau nilhna thuphate pai ziahziah ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Michael Kai Sian Ong gil sungah om lai-in Topa Pasian thu hong ngenin, mi siangthote thungetna, nu le pa, pi le pute thungetna na za a, khutkim khekimin, bilvaksa mitcimsa in, organ khempeuh kim sitsetin hong mutsakin, a nu gil tawh kikhensakin ka cihte uh, Pa Pasian, ka thungetnate hong dawn, tuni-in na biakbuk siangtho nuam sung paninah hong piapa tawh apkhuan nong piak man lungdam ung. Michael Kai Sian Ong, ho, cidamin ludamin khanhoih khanpha in khang henla, pilna, siamna, cimna, hauhna, letna thupha, Abraham tungah na piak thupha, Pa Pasian, nangmah Jesu na tapa ka upna uh hangin thupha a ngahte ka hihna uh na tapa tungtawn hong kilangkhiasak ta in. Tuuno laibupi sungah a min kigelh henla, a nuntak sung tawntung Topa, na minthanna, na vangliatna dinginah Topa hong zatsak ta in. Nu le pa, pi le pute kipahna, lungdamna tano hong suaksak ta in. Sathau hong nilhsak inla, thupha hong piaksak in ci-in, Jesu min suangin na khutkuang hong muanhuai sungah nong piaksa tano hong ap ung, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam hang hi leh. Lungdam ei, Nu San le Palem. Khutbetna pia lai ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Naupangte a dingin an huanhuan inah Nu Sante, Palemte inah i biakinn siang takin hong puahpuahsak inah, Topan thupha hong piaksak inah, tanga mate, hih pen pasal sitset thum, numei nih maw? Hi inah Topa hong piak thuphate a simkhawm hi hang, nakpi tak lungdam. Tu inah Topan hih pen sunglam pana khanna, a pualam paninah Topa hong behlapna thupha zong ngah ahih maninah zomsuak vet ni maw? Inah pawlpi apna nei nuam hi hang. Tang Thang Sian Mang, Sian Mang le a naunu Lia Vung Deih Siang, Siang maw? Hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla apna nei ni ei. Khut beng ziazia in muak khawm ni guai, Sianmangte unau. Siang zong a thak liklek hi ei. Nusan, nau kem ding ang paisuk hi ei. Topan hun lap tak ang tungsak lian. Nusante zato a buai mahmah laitak amah zong keel lamah mate. Nau tawh kitun tuah lian in ah Pasian in zong nunuam dan le leplep tuahtuah hi ve aw na khempeuh. Halleluiah. Ina i pai le lawmnu thungente an nek ding khong sabuai seng khong na buai lua kisa. Ahi kua hi peuhmah hia ka cih le. Ina siang na hi mawk ina mate. Ka laisai nang hi lam paisuk ci leng khualam tangval pawlkhat pen guitar tawh zan hak didek ding ahi ve maw na kici kai ve ua. Ina mipi lam ngasak vo, mipite zong lot ngah hen o. Hei, khut beng ziazia ni guai. Amau unau hi ina Pasian it mahmahte hi. Ina. Ai mah ve mate. Nunga ap khin sakhai ngei hi pen. Kuzum kha na ko lawmta na kimu kei ung ina mate. Tual zahsang, zahsang. Zahpiang la nei hanga zahsang khat nei leuleu hang e. Ang pai diau a mai lamah. Zahsang. Nomia. Aw. Aw. Tuibuk lam pai vat maw? Aw, den ciang pai kik in ci. Ina. Zahsang mate. Zahsang zong nung ina na kimuhpih ina, Sianmangte mate. Na buai luat kei uh le den tak ciang nai lang sung khong zum kha na maw? Kimu khawm ni maw? Siang. Ngen ve. Kimu khawm ding maw? Ina den tak ciang kimu khawm ding. Bang hiam cih leh i pawlpi ang luteng lungdam lua mahmah ka hih tak ciang va hih tengah la saupi tak kigen man lo maw? Zum kha na i deih teng kigen ding, holim ding. I phone number te kila ding, i Facebook te kipia ding. Na phal hia Siang? Ina, Siandam bel ko kimaingap khin ina inn tungah zong mate. Sorry, Siandam ci kha, Sianmang maw. Ina, Sianmang, amau Sianmang zong tam, khualamah zong Sianmang khat sitset pasa sitset om lai ve Tuimang ah maw. Ina, kamsiam mahmah kei bang sap ciang, u lian, ci lian ahi cianga, a kipuk lian ahi ve tua dang sap nak le maw. Ci dan hi Sianmang maw. Sianmang zong hi tengah, kithuah. Holim khawm leng amah bang lawp mahmah. Nui hi viau sa i thungen ngaingai cia kikhawl thei lo e. Zi neih ding khong, tu neih ding khong gen to mang papa e ko. Ina nakpi tak lungdam e. Zahsang tung nai lo maw? Na sampak mai vo inn tung ahi le maw? Ina amah a op dei ding haksa mahmah. Tu zingsang nai 7 khong a i biakinn ah na tung hi ei. Ka tun sawt lo ta na cia inn tung khong a. Na tui hiat hiam hong thei kha ngei. Ko suakta mahmah nunga maw. Lawmpa vak nuam ta i cianga phone en en a i cianga. Suakta tak cei mate ci le suakta e cia. Ci lian ai ve a man maw. Hei na. A suakta mahmah khat hi ei Zahsang pen. Hong pai hen o. Upate siate na ngak khol ni ei mate. Amah pai tak ciangin ah khatvei khutbetna pia ziahziah in ah tua khit tak ciang apna nei ni ei. Siate upate hong pai unla. Sianmang pen i pawlpi ah hi khin zong a sa om ding. Biakinn khawng puahpuah mop khawng taihtaih mai. Tua dan hi ei pawl pen mate a kizawh mahmah tak ciang ki-ap hi ngiat. Halleluiah. En zawh a na taka pawlpi nung lut lo phamawh ci bang om tuan lo. I biakinn bang puahpuah kei ve a man pen kikhop tuah khong ciang. Hi na a op deih tak cianga palemte kiang ciah in ah mate. Ahi zongin ah tuni in ah eite tawh mapang khawm ding in ah hong kizo ahih man nakpi tak lungdam hang. Ina, khuaiza sa ding zong kibehlap hi pah lian hi. Maw, Sianmang le Siang na om uh leh khangnote lakah kihel ding cih zong Jesu min tawh a muak pah hi hang ei. A thak liklek hi ina, Siang zong maw, tangvalte bang ina, khualtawngte pawl, manmawh kul ding hi ei. Den ciang ken a Facebook na la ding, a WhatsApp tawh. Tangvalte in kei hong hopih thei. Kipia sawn ding hi lian maw. Tua dan hi ei, ei pawl pen kisuakta mahmah hi ve. Nuam mahmah maw. Kigenpih ding khawm le zong Pasian thu bek hi lo, tuate khawng zong kigenpih thei lai hi. Palai khawng kiseppih thei ci dan mate. Hi nai. Zahsang ngak lah siang e mate. Hi maw. Amah pen a awp dia ngah ding haksa mahmah i cia tuang hi zaw hi ngak tentanna mate mipite seisi pang hi. Pu Chong pek mah pan ang pai ciacia hi e amah zong. Aw, om nawn lo maw? Phamawh kei. Ina, a lem khat tak ciang mate, mipi ma dingsak limlim ina tua a kaina thu zong gensak ni ei. A om lohna thu zong gensak ding tua ciang. Ina, mipite ni khutte zal phei in mate. Pa Kham zong pai phei uh. Boss Pa Kham pai phei uh. Pawlpi ah Topan boss melap ziazia hi ei. First fruit mate. Nuam a ngei guai. Boss a mawk ci lo kai maw. Pa Kham na api ziazia ding nai nai ei ah. Mate ngasa khawng na duh leh a khut lim mahmah hi ei maw. Tua veng a na pai uh tak ciangin ah sai na api vo. I vekpi in i khutte lam phei in ah mate. I khutte zal phei in ah. Zahsang zong ap lel ni ei mate, i ap hun, theih hun ciang zong ap veve nin maw. Ina, Sianmangte unau Siang le Sianmang ap khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in nuam mahmah ung. Hih suangpi tuak keima pawlpi ka lam ding a ci Topa. Na pawlpi na lam nadingin sim le mal, sak le khang panin ah, khua tuamtuam panin, pawlpi tuamtuam panin ah Topa nong kai tuah a, Topa cing lo teng, a tlak lo teng mah nangma singlamteh phung hong kai tuah khawm na hih man Topa lungdam mahmah ung. Lungdam khoppih ding, nuam khoppih ding, nangma nasep khoppih ding Topa Pasian, nangma kha suak kidiahpih ding. O Topa Pasian, tuni in ah Sianmang ahi zongin ah, Siang ahi zongin ah, Zahsangte Topa nong puak manin nuam mahmah ung ei Topa. Hih pawlpi hong zotna uh nangmah hong lunggulhna hang uh hi. Jesu nangmah hong dangtak uh ahih manin ah, hong zotna uh a hang hong telpih inla, hih biakinn ah, hih pawlpi ah ki-apna uh hangin ah, a kha uh damin, a kha uh suakta in, a lungsim uh suakta in, a lungsim uh damin, a pumpi uh suakta, a pumpi uh damna a ngahna mun hong suaksak ta in. Kote mah tawh kibangin nangma singlamteh phung a nuamsa khawm in ah, nangma nasepnate ah ka sep theih bangbang uh Topa, lawp mahmahna tawh ma a pang dingin na tate Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna mun uh, o Topa Pasian, Malaysia om sung tantan uh Topa, bittaka hong kepbitsak a, Pa Pasian, khangnote lakah khangno vive a inn uh tawh kizui in ah, o biakpiaknate sung nuamsa in, activities te ah Topa, thum mi, mi siangthote tawh fellowship te ah nuamsa ngiat a, a kha uh nuamsa in ah Topa, thupha, lei thupha, kha thupha a sanna mun uh Topa suaksak ta in. Jesu min tawh amaute thupha pia in. Jesu min tawh amaute tunin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam lua ei, Sianmang Siang Topan thupha hong pia hen aw, Zahsang zong Topan thupha hong piaksak hen aw. Hih i silte ap pak ni maw? Hehpihna tawh i lang i pei pak vo. I sep bangbang Topa khutma i muh nadingin ah, hun khat tak ciangin ah, Jesu pai kik tak ciangin ah, pastorte bek hi loin i vekpi a thaman sang ding vive hi hang. Halleluiah. I piakkhiatna hangin, i khitui malte hangin ah, Topa ading i thuakna, Topa ading gensiat kosiat i thuak khak phial leh zong, Topa hangin ah tuamkoihna thuakna kisak leh zong, Topa hang ahi limlim nak leh vantungah hih bangin ah Topa in thaman hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Leitung mahmah zong tampi thaman hong piak ding banah, hih a mual thei lo, a mial ngei lo maw, a lui thei lo, vantungah Topa in eite a dingin thaman hih bangin hong koihsak zihziah ahihna, tuni in ah fellowship i neihna tungtawnin ah pawlpi 29 in ah, a tamzaw pawlpi khempeuh a i theih zahzah in kisam a, ZCA pawlpi kum 11 Topa in hong cingsak ahih man, i pawlpi kum 11 cinna nong lang lungdampihna hong uap un. Fellowship nei khawm ding hi hang, kilawmta khawm ding hi hang ci-in ah, lai kikhakin, kipawlnate kikhakin, ZAM, ZRC te kikhakin, MZCA te kikhakin, ZCMC pastor kipawlkhopnate kikhakin ah, pawlpi tuamtuam kikhakin ah, tua teng lakah 29 hong kihel thei ding suak in ah, pastor tampi tak zong pai ding, nupite na zingtak ciang an huan ding ahih manin nang zong hong pai inla nupite an huan neksak in ah leisak ngiat in. Amen. Pasian nasepna i pah lian hi. Pek nga bang a zuak le 10 na piak nop le zong Pasian min tawh i bawl ahih manin ah supna om lo hi. Maw, in ah tua dingin zong kihanthawn nuam hang, den siate in hong zasak khin ta. In ah hihte a apna mate na khut hong zal phei unla, hihte ang 29te thupha pia in maw, hong pai dingte thupha pia in, hihte hangin ah Topa message i ngahna, thu-um mi pawlpi kibang kei ta leh thaman hong pia ding pa kibang hi. Halleluiah. Eite than nasepna hong ciaptehsak pa pen a kibang hi a, AG ta leng, UPC ta leng, RCA, Seven Day ta lehang, Tuiphum hi ta leng, kua pawl kua pawl hi ta lehang, Kha Siangtho khat bek a nei khawmte, Pa khat bek a nei khawmte ahih manin vantung i ciah tak ciangin ah thaman hong pia ding pa pen a kibang na hi mawk ahih manin ah, pawl tuamtuamte kigelkhawm in fellowship nei ding hang a, hih bang pen a khatna mate, khatna a lai hong sim pak ning aw. Hei, ZCA kum 11 anniversary futsal tournament 2022 champion te ngah ding hi lian ahi pen maw. Hi na, vantungah zong i thaman ding kibang lo ding, a champion pawlkhat om ding. Pawlkhat khut bengbeng om ding. Tua zong phamawh lo, khutbet zong Pasian nasepna khat mah hi ei. Best goalkeeper mate, hi zong tua khit tak ciangin ah kungpang siam pen a khup loh nadinga, Satan hong suksiat taktak loh nadinga thungena khukdinte pawl pen best goalkeeper ngah ding pawl hi kha ding hi. Ina, hih pen top scorer mate, ar khat kibelap kei kha ina phamawh kei, top scorer kis kha ina, top scorer te ngah ding hi ina. Kung tam a khum penpen i mawk ahi ve. Topa dingin Satan ngam susia phei ziahziah mate, a pal phei ziahziahte, tuate inah maw, kung tampi tak khuma khamangthang Jesu khephungah tampi tak tunpihte ngah ding hi kha ding hi ei. Hi leuleu ciangin ah, best player, kimawl siam penpen mate, kimawl siam penpen pen pawlpi sung khawngah a kiphawk kha het lo, pulpit tung khawngah kilang ngei khol lo, a nunggual khawngah a tute khat in zong ngah thei kha ding hi. I vekpi in Topa dingin a kimawl i hi a, na sem i hi a, man hong pia ding pen, hihte man a pia ding pen committee-te, Sia Thangtate, Upa Makaite, Sia Piangte, Sia Haute, Sia Davidte, Pau Thawnte, ahi zong mate committee lakah Upa Makaite in man a pia ding hi a, ei teng khempeuh i kimawlna mat hong pia ding pen Jesu hi. Halleluiah. I vekpi in a man hong encik mahmah hi. A sepna tawh kizui-in a kituakin thaman hong kipia ding ci ngiat ahih manin ah, hihte ap in ah Topa message i ngahna a suah nadingin zong, denin zong zingsang thungetna ka hel khin hang, ahi zong khatvei ngen lai ni. I bus-te Topa in thupha hong piaksak in, khonsiate om lo in ah, ni khat suak kiman ziau ding mate, ni khat suak man ding. HLC-te sangkhak ni, zingtak ciah i holiday pen man nei taka zangkhawm ding i hih manin ah, a pai thei lote zong kisuang vet lo ding. A pai theite zong i pai theih leh mate, i sep theih bangbang inntek dena siaun cih mah bang inntek semkhawm ding hang a, pawl dang pastorte tawh kimel theih ding, Pasian nasemte mel theih ding, khangnote tawh kimel theih ding, hong pai peuhpeuh eite inntek i vekpi a usher zing ciang. Halleluiah. Tuni khawm lian phoihte bek hi nawn lo maw, zing ciang i vekpi a usher sem ding hi hang ei. I vekpi in ah thupha pia in ah apna nei ni ei leh. Halleluiah, Topa Pasian, kum 11 sung tawntung Topa ZCA nong tonpihnate sungah mi tampi tak Topa, aw, kha thupha, lei thupha nong pia a, Pasian nasem nangma sungah kha thupha ngah mite nong behlap in ah, gam thumna tungsa, aw, Topa Pasian, Sia Genpute, Sia Mungpite a kipan in ah, upa pawlkhat Aussie lam a tungte a kipan in ah, aw, mun tuamtuam a pawlpi mite, Kawlgam lam a tungkikte ahi zongin ah, hih kum 11 cinna ah, aw Topa Pasian, pawl dangte tawh, aw Kha Jesu ah pumkhat ka suahpih uh, biakinn dangte tawh fellowship ka neih nading uh hangin ah, Pa Pasian, hih thupha ZCA pawlpi ah ki-ap ngei, ZCA pawlpi ah khitui a luang ngei, a piakhia ngei, a semkhia ngei, siate, upate, nupi makaite, khangno makaite, worship team-te, musician-te, usher-te, media-te a kipanin ah, HLC sang sia siamahte a kipanin ah, a kihel ngei khempeuhte tungah hih kum 11 cinna thupha a thakin na tungsak ngiat ta in. Topa, kidemnate ah silte, khapte, letsongte Topa hih lai munah ka koih dimdiam uh hi. Na khut siangtho muanhuai sungah hong ap ung. A ngah dingte, hong pai dingte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa, hihte in ah, aw thu-upna sungah kote nangma nasepna sungah, aw citaktak le, aw ngim Topa, thuman takin nangma na a sem mite in ah amau sepna tawh kizui-in, a hanciamna tawh kizui-in, vantung hong sap tak ciang thaman piakna, thaman hawmna, kham lukhu hawmnate a om nadingte ka galmuh theihna uh message mimal khat kimin ka ngahna hong suaksak ta in. Zing cianga pawi ah zong nopkhak buainate om loin a neu pen pan a lian pen dong hong kembit inla, nuamtakin nong zawhpih ding deih in Jesu min suangin hun khempeuh le hih letsong vante a kimawl ding mimal khat kimte nuntakna, hong pai ding mimal khat kimte nuntakna na khut guak muanhuai sungah apin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ei le guai. Lianpi le patungin na koihsak mai vawle. Lianpi zong gim mahmah in ci ei, zani gospel va pai in a, tua khit tak ciang a man phet a ka va ciah mai uh dia, ciah lai in kha ka ciah, ciah lo ding. No thu thu bel hi nai hang ci-in a mate, ama gen khol khin ka hih ciang pai suak un ci ka gen ahih ciang a, ama zani ka na ciah mai uh dia, ciah ciah kei zong no thu thu hi lo dia ka cih leh amau zong pai phei. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Gimpipi in khangnote tawh fellowship va nei veve. Worship deih taka gim taka makaih. Tuktuk ahih tak cianga bang ci ni ciang ka gilkial lua sia ci mawk ahi ve. Hat vet lo. Ahi hanga ci le sa hat kei te le a kha tha hat hi. Halleluiah. Zing ciang hat zaw lai ding hi. Pa Khai a khatna na lak ngap hia? Team captain Pa Khai hi na mate. B team ah, A team ah pen Pau Thawn ahi na. Ina Pau Thawnte muanhuai thei mahmah maw. Ina a khatna la lian dia kithawi uh hi e. A yang zani tak dong kuh mi kikim zo nai lo. Bang a hiam ci ei inntek ding hi le lei tak cianga citek uh hinte mate. Ahi zongin a siam tawpa sui ding ci kei un maw. Ina nuam hi ang. Hihte khempeuh Topa hehpihna thupha hi maw, Topa hehpihna thupha i ngahkhakna hi cih tua kigen nuam a hi hang hi. Tuni in ah eite laizangah kha an vak ding Sia David Dinsan muak ni ei guai, a tawp tan a man hun hong la hen la maw. A zang ding Kha Siangtho ahi zongin ah a zat ding Sia David muak khawm ziahziah, khut beng ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Khai le guai, awng khawm ziahziah lai ni aw. Tunai kei ni ei. Topa min tawh hong paipa in ka cih ciangin ah thupha ngah ta hen ci-in ah awng ziahziah ding hang a, tua khatvei thupha ngah ta hen i cih khit tak ciangin Hosanna thumvei ci-in ah pahtawi lai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa min tawh hong paipa in. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Topa min tawh hong paipa in. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Topa min tawh hong paipa in. Ngah ta hen. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Amen. Halleluiah, halleluiah. I vekpi in thukik ni le guai. Nuam i sa ziahziah hia le? Topa'n thupha hong pia in ah, a bawlsa ni pha, ni thakte sung le a thawhkik nipi siangthote sungah i Topa'n eite suahtakna le lungdamna, damna le mavanna hong pia ngiat hi. Halleluiah. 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 Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai dih ni ei guai. Amen, amen, amen. Na gei-a na lawmnu na lawmpa kiang, lawm aw, nungkal sangin ah nong kizep dan hoih hong sa zaw veng aw, na kici sin vua. Hong nosuah semsemte, hong ithuai semsemte, na puansilh tawh zong kilawm hong sa ing, na sam tawh zong kilawm hong sa ing khawng na kici dih vua. Halleluiah. Jesu sisan tawh leisate hih manin a etlawm le a ngaihhuaite hi ngiat hi a. Halleluiah. Bangbang silh ta le hang a kilawmte hi mawk hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin ah i Topa tungah lungdam ni hang. Tuni Palm Sunday hi in ah, nisuh nipi mate, inn lamah bang ki-om leh nisuh hiang khawng tawh, khuasung khawngah kivak ngeingai in ah mate, in Topa min tawh hong paipan thupha ngah ta hen ci-a, Hosanna, Hosanna ci-in ah a neu a lian in ah, tangkona, lungdamna, Topa muakna, Topa min phatna i nei khawm ngeingai zel hi. Ahi zongin ah i gam i dinmun tawh kituak in ah Topa in ah a biakinn sungah amah hong pahtawisak in, amah hong phatkhasak veve ahih manin tua Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Ute naute, khat veivei tak ciangin ah Pasian min phatin pahtawi ding i cih tak ciangin a en lam khawngah kipang thei a, tua ahih kei leh zong kul kei ta kei i cih hun khawng zong om gige thei hi. Topa Jesu Jerusalem ah gualzawhna tawh a lut laitakin mite a neu a lian in ah lungdam takin dawn in ah pahtawi in ah na muak ziahziah uh a, puan a hoih pen a neite in ah a om bangbang phahin, tua a om lote in ah nisuh hiangte a hiang panin khiakkhia lakhia in ah lampi ah i Topa pai nading munah na phah uh a na muak uh hi. Ahi zongin a lungdam het lo, a gei panin ah kuate kimu thei hiam cih leh Pharisee-te na kimu thei mawk ahi ve. Na mite awng awngsak ken ci. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. A ot ot loh nadingun, a kikoko loh nadingun kham un ci. Topa Jesu kiangah Pharisee-te in ah tua bang thu na gen uh ahi ve. Jesu in bang hiam cih leh, hih mite in kei hong phatin a ot kei uh hang, lamgei-a suangte awngin kiko veve ding hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciah tuni-a na pahtawi khak pen nang hamphat cihtakin hampha hi teh. Halleluiah! Halleluiah! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah lai ni. A phat lamah pang inla, a pahtawi lamah pang inla, a muak lamah pang inla, Pharisee-te mah bangin a gei panin kul kei ta kei, sawt si e, zong daldal aw a ci lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hei! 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 Lawm aw, kei mahmah hi na kici sin uh a. Nuam a ngei, i pawlpi ah i sep ding, i hih ding, i thupha i san ahi zongin ah, a sungkhan tawh, a puakhan tawh mate, tampi Topa in ah hong musak in ah, hong ngahsak ngiat in zing ciang zong futsal kidemna pai ziahziah ding, tha pia ding, a sui lo tengin an ne ziahziah ding. I mawk kai ve, thangah dan zong a tuamtuam mate. Hi in ah, tuni Palm Sunday nisuh nipi i cihnate sung panin ah, Mate lian 21, a neu 9-na kong bulphuh nuam a, a Lai Siangtho ahih leh Marka lian 11, a neu 1 pan 11, Luka lian 9, a neu 28 pan 40, Lungdamna Johan a lian 12, a neu 12 pan 19, hih sung teng siksan leng ka lunggulh hi. Mate a lian 21, a neu 9-na ah, a mai-a pai mihonte le a nunga zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sang penna a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Tuni in i simkhiat Topa kammal in nang le na innkuan ading le i pawlpi adingin ahi zongin, a za a ngai mimal khat kim adingin a thakin Topa hong hopihna le Topa lungdamna i tungah hong tunna hi ngiat ta hen. Thu masa lamah hih Lai Siangthote i et tak ciangin ah bang ka lungsimah phawk mahmah ka hiam cih leh, I worship sung mah in hi in ah Topa min i pahtawi ziahziah laitakin Topa in ka lungsim sungah sin ding tampi hong phawksak hi. Nisuh nipi sunga a kizang mite le a kizang late le a kizomkhak mimalte kampau le nuntakna zia panin sin ding ci-in ah, zanin ah zong ka kigin tampi hi-in, tuate zong a nuai-ah ka gelh veve a, hi-in deng sung tengin ah tua ka lungsim sunga Topa hong hopihna teng ka na gelhgelh leh Topa in tampi mah ngahsak mawk hi. Tua hi ta ciah tun bang ei nai 2 a sat ding hi ta, kipan ding hi pan. Tua hi cianga i hun zat ding pen sau thei tom thei hi mawk hi. Na kiging in, halleluiah, praise the Lord. Tua ahih manin ah Palm Sunday ci-in ah i zat a diakin thu um mite in ah kum khat ah khat vei bek nei i hih manin i tawkhamsak lo ding hiam? Amen. Sin ding thu ah pai masa ding hang a, a tawpna ah Hosanna ci-in ah dengin Sia Hau in ah zong tawmkha hong na genkhiat, tu-in hong hon in a cih thu zong tawmkha i gen nuam hi. I gensa mah bangin ah hih Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah hong lut theih nadingin ah a kizangkha thu le nate lak panin ama nuntakna mahmah a masa in en lehang, Jesu pen pahtawina ngah mawkmawk dingin ah Jerusalem ah a lut hi lo a, kilemna, nang le kei Pasian tawh gal i hih laitaka, dawimangpa tate hi-in gal i hih laitakin Pasian le ei kikalah kilemna hong bawl dinga Jesu hong pai ahi hi. Amen. Tua tavuan khempeuh ama tungah a kisuansa thu le la vai khempeuh a sep ding teng a sep ding hun hong tungta ahih mana Jerusalem ah pahtawina ngah ciang ding bekin pai hi loin a nasep maban a zom ta dinga, a semkhia ta dinga, kilemna bawl dinga Jesu hong pai ahi hi. Tua ahih manin thu um mite i nuntakna sungah i Topa mah mitsuanin etteh ding hanga, i kampauna, i gamtatna, i thungetna, i thugennate ah, i sepna, i bawlnate ah kilemna nasemte i hih ding thupi hi. Amen. Nungin ah hih dan i gen tak ciang khatvei takte khau kiza thei hi. ZBCM KL, ZBCM pawlpite in ah a hanthawn ding le nek khawm pia dingin hong sam ung cih tak ciangin siapa kiang ka na gen leh, aw, hi in ah va pai lua, va pai lua uh ci-in ah ka va pai a, amau bel hanthawn ding ci-in ah, tuni bel hanthotna le thapiakna zong tam kei khan cin, ahi zongin thuhilh dinga kiginga pai hi zen kai ve. Halleluiah. Khangno hun na hi uh takteh haikhop dingte haikhop nin ci-in ah khatvei ka hun zatna hi hanga thu mah va hilh kai ve. Topa kammal tungtawna. Amen. Pasian thupha tawh tha na ngah bilbel uh in ah, tuni a te bel hi giapgiap ei mah hong ci sam uh ei ve, patangval tam mahmah in maw. Numei kizuakna khawng zong pai lo ding, hotel khawng zong kimot sapsap lo ding cih khawng zong va gen suk mai kai ve. Amen. Tua mah bangin Jesu, i Topa Jesu tungtawnin ah i sin theih ding thu, eite pen kilemna a piangsak dingte hi hang. Kitotna piangsak dingte hi lo hi hang. Inn na kihawh uh tak ciangin, thu khat peuhpeuh na kikupkhop uh tak ciangin, Topa Jesu Palm Sunday ah mate, Jerusalem a lutna bang hang hiam cih na kan le uh cin, kilemna bawl ding hong pai ahi hi. Thu um mite zong i Topa i etteh dinga kilemna a piangsak dingte hi ding hi hang. Praise the Lord. Teci i pannate hong kilemna piangsak ding. I thugennate, i thungetnate ah, i piakkhiatnate ah zong kidem nopna hi lo ding. Kilemna a piang hi ding. Amen. Aman 100 pia i ciah ken 200 cih dana kidem kilem lohna lam hi lo a, kilem nading ahi ding pen nakpi takin thupi hi. Bang hiam cih leh tua pen Jesu lim le mel i sut nading na hi mawk ahi ve. Amah zong kilemna bawl ding a hong pai hi ven. I Topa minthanna ngah ta hen. Khatna, i Topa tungtawn panin kilemna. Hau nuam lua kisa in ah, na sumbawlna khawngah, na lawmte senpi loh nading khawngah, na naseppihte, na pute le na nasep makaite tawh a lem loh nading, a senpi loh nading, nang mai phadeih man khawngah na lawmte khawng pen mot khiatkhiat, mot taitai lo ding hi teh. Nang pen na om omna kilemna na sem ding na hi ve. Halleluiah. Tua dingin i kiphawk ding, i kipuahphat ding thu khatna ah kong deihsak hi. Nihna ah, Jesu lano tungah a tuan theih nadingin a sawl mi nihte zong thupi sa hi ing. Hih a sawl mi nihte sum le pai tawh lah a kilei hi lo mate. Ei bang hi lehang, va pai o ci-in hong kisawl ding hi leh, koi maw a sum, nang sia kiho khin maw, hoihtak kigen mah maw ci-a kidong phapha ding ahi ve maw. Hoihtak kiconfirm mah na hi uh hiam? Hih mi nih lano khau a kikhihna mu ding uh a, tua va sut unla, a neite in hong dot leh Topa'n deih hi ci un. Tua tawh sawl hi maw kai ve. A sawl mi nihte thumang taka pai uh hi. Thumang taka pai. Tuhun takte sum leina, sum kizuakna, na khat peuhpeuh i bawlna nangawnah, a lei ding pen le a zuak pen nangawn i omkhop kei leh a na kithukim lo ahi ve maw. A lem het lo, buaina tampi om. A sum kipia lah hi lo. Topa'n hong dot leh lah, Topa'n deih hi ci, sorry, a neite in hong dot leh lah, Topa'n deih hi ci un cih tawh pai, thumang taka pai hi maw kai ve. Thumang taka kalsuan. A va pai uh leh a neite in zong Jesu gen mah bangin hong dong uh a, i theihsa mah bangin Topa'n deih hi ci-in a neite in hong phalin, tua la hong sut uh a, Jesu kiang hong tunpih hi. Tua mah bangin i nuntakna ah Pasian thu i zuihna, Pasian thu um Khristian mate, thu um mi khat i hihna sungah Topa deihna bangin gamta in, Topa deihna bangin kampau in, Topa deihna bangin limpha lak lehang, i sepna i bawlna panin, i gamtatna i kampauna panin en Jesu khephungah mite kitunpih thei ahi hi. Halleluiah. Kha Siangtho in hopih ngiat ta hen. Ei pen i hihna bangbang tawh a sum a pai om kei mah inteh, i gen theihna zong om kei mah inteh, Jesu tuan nadingin hih tangval nihte in thumang takin mi nihte in va pai-in Topa cih bang mangin, a manna uh tungtawnin Jesu tuan nading lano a kiangah a tunpih theih mah bangun, nang zong Topa thu mang photphot inla, kalsuan khia photphot lecin Jesu tuan nading ahih kei leh a mangthang kha, mi mangthang kha Topa khephungah tunpih zo teitei ding hi teh. Halleluiah. Thuman ding pen haksa kisa mahmah hi. Nungin hunzang kisapna ka kiphat nai loin mite hong muhna panin ka lungdam mahmah hi. A live khatna zong na en kik leu cinah, a siate inah, Sia David pen a thumang mahmah sia khangno khat hi hong ci uh ahi ve. Tha ngah kai ve. Halleluiah. Ka dinto ciang thumang in zong gilo hing ci kai ve. Halleluiah. Ahi hang kheltat lo ding. Amen. Tua hi in, tua dan kimeihset inah, tua khempeuh ka ngaihsutsut le ken Jesu mah phawkte ta kai ve. Khitui luangpipi khawngah aw, i cih theih pen maw, thu i man theih pen Jesu i et laisiah kimang zo hi. Ei khansa ciat khawng tawh i pai takte kimang zo lo, kileng polpol nuam ahi ve. Topa Kha Siangtho in hopih ta hen. Thungente, khangnote, nute pate, mate, a piakhia pawl mahmah zong, a kua i vekpi a Jesu i et kei leh i lampi, mi khatpeuh Jesu khephung i tun nading pana kiluai hamtang nuam ahi ve. Tua pen bang, ei hihna i kitheihsak nop takteh na hi nuam hamtang hi maw. Tua ahih manin hih mi nihte nuntakna mah banginah, en zong Topa cih banginah gamta photphot lecin, a sum om nai kei mah paikhia photphot in. Nunginah, nungin ik zen kei, zani mahmah in i nute khat inah thu hong genin manpha ka sa mahmah hi. Gup ngah ding a kitel ding a lawmte deihsak lua mahmah in, sia aw, bang ciang hun i ngah thei ding hiam? Gupna thu ngenpih lecin ka lunggulh mahmah hi. Love gift a kisamte ken mang si ding. An piak ding a kisam le ken vak ding. Ken la gen thei lo ka hih ciang ken a mite hong tunpih ding ci ngiat maw ka hi ve. Manpha sa hi ing. Tua bang lungtang i puak theih nading Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Thungente na vakna uh panin mite biakinn hong tunpih ding. Nasemte na nasepna uh panin mite Topa khephungah biakinn a tunpih ding. Amen. Sum le pai a hauten a zu le sa nekpihpih ding lo, tua na sum na pai teng tawh a gil a kial teng vak a, gilkial dangtakte vak en a, tua tawh Jesu khephung tunpih ding. Tua pen Topa hong deihna hi. A thahat khanglai nungak tangvalten na melhoihna uh tawh shopping khawng le hotel khawng le mun kawm khat khawng a tutu ding hi lo a, biakinn a maitai takin, mi khawng maitai takin na letna uh, na hopihna uh, mite biakinn hong zuat theih, hong tun theih nading uh a na kizat theih ding uh nakpi takin thupi hi. Pasian adingin kizang nuam teuh lehang hih mi nihte bangin lano a man ding sum kipia sese in, muan nadingin ah laikung laidal kibawl sese kei ta phial mah leh, va pai un Topa cihna bang a man uh manin, lano Topa khephung a tunpih mah bangin, tua Topa khephung a tunpih uh lano tungah i Topa a tuan hithiat theih mah bangin, nang tungtawnin ah mite in Topa in ah mite tawh nuamsa khawmin Topa khephung a tun thei ahih nading pen thu nihna ah thupi mahmah hi ci-in ah kong gen nuam hi. Thumna ah a lano, a lano mahmah zong thupi ahi ve. Jesu a tuantak ciangin, lano tungah a tuantak ciangin kipekpek lo, a kisin nai lo ahih hangin kipekpek het lo a, dawh ngiungeu hi. Mite in Jesu a muh nadingin dakdak lo a, a lu kunin pai ngeungeu hi. Na nuntakna ah nang thu ngenngen, thu gengen napi, piakkhiakhia napi a, mite nang tungtawn a Jesu a muh theih kei uh leh bel na kisit phat mahmah huai hi. Na gawng khauh mahmah kha hi ding hi. Na lu dakdak kha hi kha ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua tianin bang kisam hiam cih leh kiniamkhiatna kisam hi. Innkuanpihte in hong ne zo lo citciat mate om thei mah hi Topa Jesu bangin. Ahi zong ne nuam mahmah napi, i thu hong sang mahmah nuam napi a, ei kampau gamtatna tungtawn a hong en zo lo, hong ne thei lo, lunggulh mahmah na hi thei kei ding uh, tawmcik kisam hong cihcih a om leh bel ei mahmah zong kisam takpi hi ding hi a. Halleluiah. Khatvei nupi thungen khat thungetna pana ciah in ah, zan hi ta ciah tapa in ah a innkhum tung pana deihtak a mei det ek hi ci ahi ve. Mas oi Kha Siangtho ci lian eh cia. Vakvak ken la, in ah a nuan ding a kisam khawng nuan o cia a tapa in ah mei na det suk in ah a Kha Siangtho dan a na pau hi kici ngei se ahi ve maw. Bangbang ahi zongin ah, ute naute, damdamin na nuinui uh a, i pawlpi mite in in kinek khit zawh ding innkuanpihte in baih kei mah, kei bang maw, lungdamna thu ka hilh cil a, ka gen cil khawng a ki-apna samzel ka hi ve. Mi zong piangthakte ci pang lungdam thei lua. Ka pi in ah Mungpi, thu na gen nop le gen inla, tua ki-apna sam pai un khawng ci sese dah ve. Kei ka maizum lua ci ngeungau ve. Amah tua lai piangthak nai lo in ah mate, ka maizum lua ci. A tuate pen a tuam ci ni mate, maizumna. A thu a sang zo lo hi lo, maizum hi maw ka hi ve maw. Nute zong tua dan om thei hi. Na lamlam uh takte bangmah lai lo lamlam, maizum huai le lei khawng kici leh tuate pawl ah thanem lo ding. Amen. Halleluiah. Tua ding. Ahi hang i lungduai nadingah lungduai zo lo citciat. Sia Biak Lian, Tauleng a Sia Biak Lian, biakinn ah Pasian min phat lam ziahziah, worship makaih ziahziah, nuamsa lua. Amah bang Sia Tha Mun a gen ciah, a naptui kai bang pen siak nuam lo hi ci ve. Siak lian le a zahtak kibang lo hi ci se maw. Sia Tha Mun in ah A tua a khitui zong ahi a kaisuk dada pen na kivei cia kivei ahih cianga tua pen lakhia lel ve ci leh, kibang lo, kibang lo ci dan e. Nau la hauhuai tak ciang ua kikhop tuak takte a zi tawh a naute mu ziat le ve pua ke nung a mai-ah dim ke dan hi tua kai ve. Tawh hong pak thei lo naute lah tam kei mate, no zong na tuak khau diam, van khawng tam ne i nai, naute khawng ta tawh lah kihong thei pak lo. I tawh i thun pen na man lo sawnsawn lai cih khawng kinalnal lai le heh suak mahmah i ve maw. Tua pen kholsa khawng a inn tung khawng, inn khawng kahto lai leng pen bel baih lo kei ve. Amah zong heh lo mahmah i cia hang saisai la lom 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 bang ci dan cia na hang kei kha danin a zi in ah, denga la vantung mi bang na bang zalzal a. Pasian min phat lua kisam mah bang kawmzawl tua kahto ci ven. Kiluai to a cih dan ding thei, a lungdam luai tai cia a phat dan ding thei kiluai to mai. Denga la vantung mi mah na bang zalzal a tu na bang ci. Hong kici lo dingin ah kipuahpha ding hi hang. Nisimin a sin toto ding hi hang. Halleluiah. Nisimin i Khristian nuntakna, thu-um nuntakna sungah kicing ci om ngei kei mah, hoih khin ci om ngei kei mah. Ahi zong Kha Siangtho in nguh dinga a picing toto, a hoih toto, a hoih suak dingte hi hang. Jesu in, sorry, Jesu a kimuh theih nadingin lano a dak kawikawi lo mah bangin ei zong Jesu thu i gen tak ciangin, i piakkhiat tak ciangin, thu i nget tak ciangin, mite kikhawm ding i zot tak ciangin ei min le ei kilang ding i lutang lawk ding hi lo in ah, Jesu lutang a kimuh theihna, Jesu mel a kimuh theihna ahih ngiat ding pen kong deihsak hi. Halleluiah. Praise the Lord. Khat veivei takteh, Sia David worship a sep takteh, Nu Dimi sep takteh, Niangnu sep takteh, tua ci tua ci in ah cih khawng ko bang kigen zelzel in ah, ei hun tak ciang kisuakta le bel ki-ut mah hi ve. Ahi hanga kei sep man maw, kei hih man maw cih khawng a om nak leh Topa kimu nawn lo kha pahpah thei hi. Mite in Jesu na mu lo hi. Nang bel kimu kha mah ni teh. Ahi hang tua pen a mang thei ziau hi a, Jesu mah kimu leh mite lungnopna suahtakna ngah hi. Amen. Na piakkhiatnate khawngah mi in tua zah tua zah pia hi cin hong record sakin hong gen kei ding sangin Jesu a kimuh theihna ahih ding tua pen lungsim siangtakin na piak ding thupi ka sa hi. Lano a kinget laitakin, Topa in deih hi a cih laitakin a neite in mi khat maw, nih maw, thum maw, innkuan maw cih la gen lo ahih takteh mate, lano neite in ah phaltakin pia in ah, ka lano na dawm unla, na tuat ci unla ci lo ahi ve. Phaltaka sutsak in kaisak ahi ve. Na piakkhiatna khawngah saisai lo ding. Halleluiah. Koi ah kizang, koi tengah, koi tengah a paina man hiam cih khawng ei buai mahmah in, tua khawng tawh kihen in a mai kha cia pia zo nawn lo. Kha Siangtho in hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ute naute, hih bang dinmunte ah i sin theih ding, Topa Jesu a kimuakna ziahziahte ah maw, Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna i cih, i sin ding Khristiante i nuntakna tampi om ahih lam phawk ding hi hang. Topa min tawh pai pan thupha ngah ta hen cih ciang bek hi kei. Na nuntakna Pasian in nang mahmah thupha ahi ding hong deih ahi hi. Halleluiah. Amah na bat semsem ding Topa in hong deih ahi hi. Tua ahih manin hih lano mah bangin ah dawh ngiungeu lecin bang tung ding na hiam cih leh, lano tungah kumpite kumpipa tuang mawk ahih manin mite in ah na muak uh in, na dawn uh in, na pahtawi uh in, na phat ziahziah uh hi. Puante kiphah in nisuh hiangte kiphah zihziah hi. Jesu a lano tungah tuang ahih manin, Jesu a lano tungah nuamtakin tuang hithiat thei ahih manin tuak kul nawn lo a, phek a kipha hang, nisuh hiangte a kipha hang, puante a kipha hang kum 20 sese loin tuang hithiat lel a, tua a kipha puante le nisuh hiangte kuan tawnkha hiam cih leh Jesu tuanna lano in a khe mahmah tawh sikto ciatciat kha hi. Jesu na tungah hong tuan hithiat theihna ka ahih leh tua pahtawina i cihte pen a hun a tun takteh Topa in hong ngahsak hamtang lel ding hi. Halleluiah. Jesu a kipahtawina munah a lano pahtawi nading zong om a, tuma kum 2000 lai-a Jerusalem a pahtawina ah i kihelkhak loh hang, van Jerusalem thakah na sep thaman, na bawl thaman, na kipiakkhiat thaman, na kalsuan thaman Topa in lano mah bangin thaman hong piak hun hong tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lei ciang bek en kei in, hih lei ciang bek mu kei in, a tawntunga a kip ding Roman Empire in ah a sim ziau a biakinnpi kisiate hi ziau lo, khuapi kisia a pahtawinate hi lo, kuakua in a sim zawh loh ding vankham khuapi ah Jerusalem thakah Jesu a man tawntungah kumpi hong sep nading mun, itna tawh kilem nading munah nang pen pahtawina a ngah ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin thanem kei in, thanem kei in, lungkia kei in. I tunna ciangciang panin i mai i nawt dinga gualzo khawm ding hi hang. I Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. I dai hong tamsat ahih manin a tomno in ah kong gen to zalzal a, thu mapi ka gen nop teng bang a zo hi ta phial hi ing. Hosanna, tun hong hon in. Topa Jesu Jerusalem ah hong pai laitak hun pen Israel mite a omna panun kikaikhawm in ah, a omna panun ah Jerusalem lamah zuan in, a biakpiak nading uh gante khawng tawh a pawl a pawl bangin ah lampi ah tonkhawm in a pai ngeingai laitak uh hi. Tua bang hun laitakin ah tan 20 mate, sorry, tan 2, million 2 ta bang, teng 20 ding bang pen Jerusalem khuapi ah mi pen om den hi ci-in ah tangthu kanten ah na gen kha uh hi. Mi tam cihtakin tam hi. Mite in a biakpiak nading uh bang tawi a leh, bang kai a leh, gan tawh pai uh ahi ve. Biakpiak nadinga Paisan pawi tak ciangin a sa ding uh, a Paisan pawi a, a gan ding uh, gante tawh biakinn lamah, Jerusalem biakinn lamah zuan in ah a pai ngeingai laitak uh, a lungdam mahmah hethat laitak uh hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin Jesu zong Paisan pawi an ne a, tua Paisan pawi a simin zong a lut ahi hi. Thu khat panin gen lehang, ahi zongin Jesu in a biakpiak nadingin Paisan pawi adingin gan khat beek zong keng lo a, ute naute, mawhmai nadingin Pasian tungah biakpiakna lui nadingin tuuno khat, bawng khat, keel khat zong keng peuhmah lo hi. Lano tungah tuangin Jerusalem lut a, tua panin a tangthu ah i Lai Siangtho i et tak ciang a kizomto suak ah bang hiam cih leh, amah mah biakpiakna tuuno gan a suak dinga Jesu pen Jerusalem a lut hi zen ve aw. Halleluiah. Mi in ah a biakpiak nading uh gan tonpih, gan puak, gan kai, a palote in a mun a lei ahi zong a mate, tuamtuam om kha ding hi. Jesu ahih leh a gan la kai bek kei, la pua bek kei, la lei bek kei. Ahi zong Paisan pawi an nek nadinga gan dingin amah Lai Siangtho i genna om mah bangin biakpiak nadingin a kigo ding tuuno kam khat beek zong pau het loin, kam khat beek zong ham het loin, thumang takin kikai-in a pai ngeungeu mah bangin ci-in, nang le kei mawhna a mai nadingin keelsite in, tuusite in sawp siang zo lo ahih mana, amah kudai, amah ngiatin biakpiakna gan dingah a pai na hi zen mawk hi. I hamphat mahmahna hi. Halleluiah. Praise the Lord. I Topa pahtawina ngah ciang ding bekah a pai hi lo hi kong cihna pen tua hang hi. Pahtawina ngah ciang ding bekin pai hi lo hi. Israel mite in a lunggulhna uh na pulak uh hi. Tun hong hon in Hosanna mate. Rom kumpi in ah a uk laitak ahih manin ah a uknate uh, a bawlsiatnate uh le sia a dotna, sia a piakna uh, sia kikaihnate ahi zongin a ukdante uh nasa lua mahmah genthei kisa uh ahih manin tua panin ah a honkhia dingin lamen kha uh hi. Tua panin ah a suaktasak dingin lamen mahmah uh a, tun hong hon in ci-in ah kiko ngeingai uh hi. Ahi zongin Jesu in ahih leh hih leitung ciang beka ding kimang pen ah honkhia dingin amah hong pai hi lo a, a tawntungah a kip ding hotkhiatna a pia dinga hong pai ahi hi. Tua thu a mite le a diakin lai thei cin Farisee-te, Sadducee-te in nak tel lo lua mahmah in Roman kumpi in ah Israel gam AD 70 kimah simin a lak ding zong Topa Jesu in tel lua mahmah ahih manin Luka sung hiam ah in Topa Jesu kahtam lawhna Jerusalem a dinga gualzawhna tawh a lut khit takteh kahtam lawhna kimu mawk hi. Na tel lo kha uh hi. Na sang lo kha uh hi. Na phawk kha lo kha uh hi. Rom kumpite khut sung pan a honkhia dingin na lamen uh hi. Ahi zong Jesu ahih leh tawntung hotkhiatna, kum sima a piak uh, kum sima a bawl den uh biakpiakna, meihal biakpiaknate, Cingcing mawhna a mai nading, Niangnu mawhna, Nusen mawhna a mai nading, mate, Nemno mawhna a mai nadinga gan kigo ding tanga tawntunga hotkhiatna ngah nadinga Jesu a paina hi zaw mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ute naute, i Topa in ah gualzawhna tawh lutin kipahtawi ziahziah hi. Paisan pawi hunah Israel mite Egypt panin a suahtak nadingun, vantungmi thahna pan a suahtak nadingun Paisan pawi tuunote kigo a, a sisante kawmzawlte tungah, bangte tungah kitat a, kinuh a, tua sisan banna peuhpeuh tacil a that vantungmi in khengin, that loin, makhelhin, khensanin, a kitatna lo munte ah lutin ta upa pen pasal kithat hi. Ahi zongin Jesu sisan etsakna hi. Paisan pawi tuuno, a kigosa tuuno, a sa nek dinga a bawlgiat tuuno, tua sisan kitatna innte hi leh suakta hi. Tua mah bangin hihte khempeuh etsakna hi a, ei mahmah zong Satan khut sung panin, mawh nei i hihna panin, hell sung tung ding hihna panin suahtak nadinga Jesu mahmah tuuno in biakpiakna in hong kipia taktak ahi hi. Tua ka lungdamhuai thu om lo hi. Tua ahih manin tua dinga hong kipia Jesu, tua dinga tuuno biakpiakna gan dinga Jerusalem ah ama kudai ngiat ah a lut Jesu hangin lungdam inla, Jesu hangin gamtat pha ding, mite lungdamna, Jesu muhna hih nadingte khawngah thadah kenla hanciam zaw semsemna nei ta in. Halleluiah. Topa in ah hotkhiatna na kisap, na kha thu ahi taleh, na innkuan sungah, nang mimal nuntakna, sum le pai na bawlna ah hotkhiatna i kisap ciat om kha ding hi. A kiko mite Topa in honkhia takpi hi. Hannah pen ci ngai ve, ci ngai ve. Ta deih mahmah, nei thei peuhmah lo. Thagum hatna hang hi lo i cih zong tuate mai pai vim mate. Ta deih mahmah, ahi hanga nei thei lo. A pasal i a zi dang khat ahi, a zi neu khat in ah amah simmawh bawl mahmah. Tan a hawm uh tak ciangin, kum simin tan khat vei ta bang a hawm tak ciang, ama a tawm zaw in aman ta nei lo ahih tak cianga khasia maizumna tawh kiding. A pasal in hehnem kei, hehnem zo lo. A tawpna ama kui lai ngiatin va pai in ah biakinn ah Topa mai-ah kiko hi. Topa hotkhiat ding, a dinmun gentheihna, a cinna panin hotkhiatna a ngah nading Topa tungah kiko a. Halleluiah. Zukham a kisazah dongin Hannah kiko a. Pasian in a gentheihna panin a hotkhiat ding, tapa a piak ding, a cinna panin a hotkhiat ding Topa mai-ah kiko in thum a. Siampi Eli in ah numei zukham aw cin zukham bang sakhap a mial a. Ahi zongin zukham ka hi kei hi. Lungsim kitamzan in Topa tungah ka kiko hi cin kiko a. A lunggulh a ngah nadingin, a kisap a ngah nadingin Siampi Eli in a sawt lo nau a neih nadingin prophet peuh in thupha pia hi. Ute naute, tuni in i Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem lutna sungah tun hong hon in Topa aw. Aw hih gentheihna, sum le pai bawlbawl ta le ung, na semsem ta le ung ko genthei den. Kicing ngei mahmah lo kei. A bangci dan hiam ko, Hannah bangin ah a cing bang kei ung. Ga a khia thei mahmah kei ung. Semsem ung. Hih hih bawlbawl mah ve ung Topa. A bangci dan ka hi uh hiam na cihna panin Topa kiangah lungsim kitamzan man hong hon in ci lecin, a hun a tun tak ciang Topa in na ang sungah thupha hong tawisak veve ding hi. Halleluiah. Na inn sungah tua na kitapzanna, na lunggulh na kisap pen Topa in hong pia thei lua ahi hi. Amen. Tuni in i sepna, i bawlna ah, i kalsuanna, i hihna ah nang a bang cing, i itna na cing kha hiam? Mawhmaisak zo lo kei, hanciam, phawk teitei, mate, hong suak kik veve, mu kik leng i heh suak vanvan, i cingna khat ahi ve tua zong, i itna gahkhia zo lo hi ven. Aina, sum bawl kei, a sun a zan a hanciam kei, sum le pai kikhol thei tuan lo, cing thei tuan lo, khacin ma a leitawi hi den kei, mate, ci la dam mahmah cih khawng om thei se. Khasum la a tawm la hi tuan lo, mi a sang bang tam zaw kei. Tua khempeuh Topa in hong nungtasak ding a, hong hon ding a Jesu hong pai ahi hi. Halleluiah. Na nuntakna ah Jesu muak inla mun pia in. Aman mun a ngah nak leh a cing khempeuh Topa in ah nungtasak ding a, thupha suaksak ding a, gah phasak lel ding hi. Amen. Nang thu a na tut mun pan a na ngaihsunsun lo ding. Ka khasum tua zah hi in ah, ka zat nading teng tua ci-a lungkham a ngaihsutsut ding hi lo a, Topa sungah na lungsim kitamzan a, Topa hih dinmun pan hong honkhia ta peuh in ci lecin Topa in hong honkhia zo lua hi. Amen. En hong honkhia zo lo ding mi teng tungah gen kei. Mate, kipulak kei. Nih vei thum vei gen khit a, gen kik dih leng, hih nu hih pa zong den kei. Lawmlawm cih khang pai hi ve. Topa in lawmlawm hong ci lo ding a, hong gah phasak ding hi. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin Jesu pen na kha a honkhia dingin hong pai a, na pumpi, na leitung mahmah, na cinnate panin ah zong hong honkhia ding a hong pai ahi hi. Kolose sungah bang na gen hiam cih leh, eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tua khempeuh singlamteh tungah kilhcip in ah beisak hi ci. Galatia lian 3 a neu 13na sungah, sing tungah kikhai peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi ci ahih manin, eite adingin Khrih in samsiatna a thuak manin, thukham zuih lohna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi ci-in ah hong genkhia hi. Jesu hanga samsiatna pana bangci hotkhiatna a ngahte hi ve. Amen. Natna khawng na nu na pa tung pana na luah hiam cih khawng dotna om pahpah ve mate. Kei bang nunga ka ci ka thak a, na pate na nei hiam, na nute na nei hiam ci. A natna khempeuh kidongdong mawk leng a nei ngei lo om ding maw ci zel ka hi ve. Na lau nawn kei vo, tui cancer ding khawng. Amen. A gen hi leng ka nau in nei ahi ve. Ka naute tua a neu penpen in ah, tu dongah zatui a nene lai hi in ah, a si sung mah. Mipe bang a nek lian le pheksa phul lian ci hi in, amah bang a tan cih ta tang. Hih bang ka neu lai-a ka khut khawng suak thi ahi ve. A suak tak cianga akmul hal inah mate, tui tawh tawmcik a dia inah tua akmul i hal teng khawng, hih cia kau mak khawng ci inah mate, in kitat zihziah inah damto zel. Siavuante an dot takteh, na nu na pa'n a nei hiam? Nidangin na nei ngei hiam? Na innkuanpihte in a nei hiam? A kiluahsuk ding dana, natna kiluahsuk ding dana ang laksak uh hi tai ve. Amau zong nei e cia, nang zong nei cinah, tua dan tua dan hi ding inah, cih khawng a pai ding a cia, nei kei ci ziau kai ve. Ka cih takteh amau zong a cihna ding om tuan lo e. An ne khial ai diam, bang ai diam, huih siang lo hi diam cih khawng tawh ai ve. Huan khan nuam lo. Ne hi cih pen ut lo. Bang hang? Jesu liamma hangin dam a ci ngiat kai ve. Ka pumpi tungah dam lohna om phial mah leh ka upna ah dam. Amen. Tua tak ciang tu laitak na ci ni pen senpi vet lo hi mah leh Satan in a maw hih leitunga a kip lohna tampi tawh hong khem ahi ve. I lungkhawng hong kiasak, i lungsim tampi hong la, hong kuaisak ahi ve. Hong vulsak ahi ve. A kip lo. Van le na khawng deih lua, nei zo lo, thanem kei. Mawtaw deih, deih lua, thanem kei. A, tuamtuam. Inn le lo deih a, thanem kei. Tua pen Topa hi ngiat lo. Dam lo, thanem kei. Satan in a hih leitungah a kimang lo, tawmvei sung bek a kimang, tawmvei sung bekah a kizang thu le la nate tawh pen khem cih takah hong khem ahi ve, i lungkiatkiat nadinga. I samsiatna khempeuh, mawhna sung pana samsiatna, thukham zuihlahna samsiatna, samsiatna kici khempeuh Jesu in singlamteh tungah kilcip a beisak a cih khit nungsang bang hang nang koih teitei ding? Halleluiah. Bang hang suaksak kikkik ding? Jesu min tawh hawlkhia ngiat in. Satan in hong khemkhem hi. La sungah zong i sa ve mate. Satan hong khem dingin hong pai ciang, a kinei biambuamin hong khem lo dinga, ci khang e maw, hong pai lo dinga ci khang. A la khawngin sa mah viang aw. A thu i kigen khawng ciang amen ci mah viang aw. I tuak kha ciang tha nem kei maw kai ve. Kithuak lah kei maw kai ve, baih lo. A yang a i hamphat mahmah na tua i tak ciang Kha Siangtho hong kipia hi ve leh. Tua pen pilvang ni, tel ni, kineusak ken, kineu muh ken. Halleluiah. Jesu mahmah Hosana, Hosana hong hon cihna pahtawi in Topa min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen ci-in a kidawn ziahziah Jerusalem a lutna pen nang mahmah hong honkhia ding hi ve aw. Halleluiah. Hong honkhia ding. Hong honkhia ding. Na it zawh loh mi, na it zawh vet loh mite, mawhna na maisak vet loh, zawh vet loh mite a ding thu ngetsak aw. Thu ngetsak aw. Topa khe phung tunpih aw. Topa nong maisak zo ngiat ding hi e. Amen. Tua hi in kilhcip a beisak khit nungsang bang hangin nungtasak kikkik ding na hiam? Lawm aw, bawl tawmtawm kei in na kici dih vua. Halleluiah. Ko bel na sem le ung senpi ngiat lo. Ko bel tua ci, tua ci, ka dau pai thei lo cih khawng. Topa maipha zonna nei inla, lungneu nading le thanem nadingin nei peuhmah kei in. Amen. Na cinna khempeuh Topa in tua khempeuh panin hong nungtasakin hong honkhia in gah tampi hong gahsak ding hi. Bartimaeus, mittawpa, Topa Jesu Jerusalem lam zuanin gualzawhna tawh Jerusalem kongpi ah a lut ma-in ah Bartimaeus tawh zong na kimukha hi. Mittawpa tawh Jesu Jerusalem lam zuanin ah pai hi ci-in a zak tak ciang kiko pah hi. Kiko hi. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in a mittawtna panin Jesu in damsakin mittawtna a dinmun panin a hotkhiat ding lunggulhin kiko hi. Ahi zongin tua dinmun a kiko ziahziah laitakin a gei-a tengin pai-in Jesu kiangah va tunpih leh kilawm mahmah hi napi, kitunpih peuhmah loin awng awng nawn ken, bia ngam lel khawng kici ahi ve. Na nasepna khawngah a zong na semsem nawn kei o, na dau zong pai thei kei, laih le lo cih khawng mate. Pakhai bang nungteng teci pangpang in ah, an sai a sem dekdek ta, ka nasep laih sawm kei, ka lung la buai, leibat la tam, am kham kei ta ci ahi ve. Ahi zong tha kipia thu kingetsak mate. A sep pen mah zom teitei, thupha om lo ding tawh kibang. Ahi hangah tun Topan thupha pia sun le zana nasep khong zong kei hi mawk ahi ve. A meeting khong kaikhawm kei. Ngaklah ken kiko veve in la lungkia kei in. Topa in ah hong piak hun hong tung veve ding hi. Bartimaeus kikona ah a huh ding kilawmten huh lo hi. A panpih ding kilawmten panpih lo hi. Na sepna, na bawlna, na thungetna, upna tawh na kalsuanna khawng e, na innkuan a ding khawng. Aw hih ka dam nading cih na lunggulhna khawng na innkuanpihte in hong thang pia pah lo kha mai ding hi. Na u na naute in hong thang pia pah in ah thu hong thukimpih pah lo kha mai ding hi. Ahi zongin na dam nop taktak a ahih leh Topa tungah kiko veve in. Tu-in hong hon in a ci a, Hosana ci-in ah Topa tungah kiko lecin Topa in hong honkhia lah lo ding hi. Kiko teitei in, gamlum mahmah dingin mihonpi in Topa Jesu zui hi. Tua mun panin Jesu black out lian in ah a khawlsak pen kua hiam cih leh Bartimaeus kikona ahi ve. A lam pai laitaka, lam a paipai lai, maban a zom ding, a manlah lua, a kin lua, mihonpi la lui zui, a nungzui teng tawh gamlum ngeingai kha ding hi. Ahi zongin Jesu a lam pai laitak mahin, a buai laitak mahin, vai tuamtuam a hauh laitak mah ahi kha phial zongin, Jesu a khawlsak aw ahih leh lungsim khempeuh tawh kei hong hehpih in, hong hon in ci-in a kikoko pa aw, lungtang tawh a kikokhia pa aw pen Topa in a bil pana za valval mawk hi. Za valval mawk a, kheng ngam peuhmah loin a lam paina panin khawl a, tua a kikopa kua hiam ci-in kansakin a kiangah a kipuak nadingin thu pia hi ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Na lung a kiat kei leh Topa mai-ah koi dih vau ciang kitunpih hun om ding a, Topa khephungah, Topa mai tektekah nangmah dingin thupha hong kipiak hun hong tung veve ding hi. Praise the Lord. Bartimaeus zong kikoko in a puak ding tengin ah, a kilawm tengin huh lo panpih lo ahi hangin kiko teitei in Topa tungah hehpihna ngen in, Jesu khawl in a khut ama tungah thupha pia in a mittawtna panin damsak hi. Tunin ute naute, hong hon in i cihnate sungah na kha zong Jesu in hong hon hi. Leitungah mawhna hangin hong piang nat theihna, maizumna cihte mawhna hanga piang vive ahi ve. Kimuhdahna cih khawng, maizumna cih khawng, singgah nek khit uh tak ciang uh a, a mit uh vak in ah bangci a kimu, a zumhuai ahih lam khawng uh a kimu uh ahi ve. Mawhna, khialhna, tuate khempeuh pana Jesu hong honkhia dingin hong pai ahihna phawkin, mi tungah, i veng i pamte tungah tung loin Jesu kiang mah, hong honkhia zo ding pa kiang mah a tungkim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Paisan pawi adingin tusi kelsite le gandang peuhmah kipaipih nawn loin, Jesu mahmah Jerusalem ah biakpiakna gan dingin a pai mah bangin, nang adingin Jesu kipia khinin, a sisan hong luang khinin, a pumpi kibalzan khinin, hong thuak in sep ding khempeuh a zozo hi ci-in a zawhna pulakin hong si-in thokik khin a, sep ding khempeuh le gualzawhna tawh amah tho khinin ahih manin, tuni-in nang pen Jesu hong hon in na cihna panin hong honkhia zo lua ahih manin a hampha mahmah hi teh ci-in ah tha kong pia nuam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Denga i gen mate, a mailamah i gen teng khempeuh, a masa in thumapin i gen teng khempeuh na zawh loh bang teng om tam, haksa na sak bang teng om tam. Tua mun pana zong i Topa man a itna tawh hong honkhia nuam ahi hi. Hong zawhpih nuam ahi hi. Tunin na thanemna bang hiam? Kibang peuhmah lo hi. Pawlkhat pen i kizopna thanem om hi hang. Pawlkhat pen sum le pai vai-ah a thanem om hi hang. A lungkiam hi hang. Pawlkhat pen nupa vai-ah i kizopna nidangsa nuam lo semsem cih khawng om thei hi. I tate tawh kizopna ah sehnel gambang kei om thei hi. Tuate pan tunin Jesu in hong suaktasak nuam hi sanggam. Halleluiah. Amen. Eite in Jesu a hong hon in leitung muhna ciang bek hi lo, Leitungah a kingah ciang thute bek hi lo, Topa aw, ka sungtawng panin suahtakna hotkhiatna hong pia in ci ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Sum na neih loh takte na lungkham, na lungsim kihen. Na sum neih loh pen a piahtana hi lo, na kihenna, na lungsimah na ngaihsut ngeungau a na lelh pen a piahtana hi ve. Tuate pan Topan honkhia ding hi. Praise the Lord. Ute naute, Jesu hong paina pen hong mawhsak dingin hong pai hi lo inah, thanemte hatsakin, a zawngkhalte hatsakin, a zawngte hausakin, a damlote damsakin, a gimte tawldamna pia in, a mangbang mite lametna pia in, tawntunga dingin khamuanna hong pia dingin hong pai ahi hi. Maikalah ninga ni takciang Good Friday ci-in i Topa Jesu sih ni i phawkna in bawl ding hi hang. A thai takciangin nipi ni-ah thawhkik ni ci-inah, thokik zo ci-inah la khawng i sa dinga, lungdam inah lam ziahziah ding hi hang. A late tung bekah hi loin na sungtawngah hotkhiatna a kisam na hih lam phawk in. Halleluiah. Praise the Lord. A nite hang hi kei. A nite hang hi kei. A late a thute hang hi kei. Jesu pen biakpiak nading tuuno in hong kipiak mana en la a sa thei hi zaw bek hi hang. Tua ahih manin ka sungtawngah Topa damna hong puak in. Ka innkuan sungah damna hong puak in. Ka nupa kikal uah damna ka kisam uh hi. Leitungah na hauh nopna, na neih nopna tuate koih phot in. Na sunglam dam photphot in ahih leh, na kihencipnate pan hong suakta photphot lecin, sum na neih loh hang na maitai lel ding hi. Halleluiah. Sia David Pau Nawn nunglamin teci hong pang inah, ahi thei ding mah maw le cici kei kai ve nidanga. Aktui tang khat a innvakna pana siate ci a an pala tang khat lian kipia. Amau a zi tawh mi nih kang lian tang khat bang ci nek ding. Hawm tham kei si e ci inah, a zi in la pasal nek ngaih, a pasal inah a zi nek ngaih. U nang ne o ci. A khat in nang ne o ci. A kikhinkhin uh leh an gai ta, an kham ta, aktui tang khat val lai ci mah kai. Tua bang lungdamna le itna kikholna khawng pen i sunglam damna pana kipan hi. Halleluiah. Tua i kei le bel tua i duh loh teng khawng ci khawng mate kikhinkhin thei mawk ai ve. An nek khop ding khawng zong ut lo. Ei kia khawng beka tu velval cih khawng. Tuni in tua mun pan suahtakna kisam hi. A thupi lo ding khawng kisa hi nupa kikal. Lai Siangtho in bang ci, nupa thu pen mi khempeuh in thupi ngaihsut hen ci. Tua ciang Satan in a susia nuam, buaisak nuam den ahi ve. Kitelkhialsak nuam. Ei pen i nupa khawng, i pawlpi sung khawng, i kizopna kam tungnung ding khawng kituh i ve. A zo ding khawng ut citciat se e. Mate, ka pasal in kei cih pen khit ciang pau nawn lo ding inah ci khawng ki-ut pian se. Ka zi pen kei pau ding, tua khit ciang pau nawn lo ding, thu mang ziau ding ci khawng ki-ut sese ahi ve. Maw, pawlpi sung khawng zong tua dan hi thei hi. Tua munte panin kisik ding hi hang. Tua munte damna taktak om ngei lo hi. Pawlpi hitaleh, innkuan sung hitaleh, i sepna i bawlna hitaleh, nang tungnung nuam kenla Jesu tungnungsak ding hi hang. Halleluiah. Ka tawpna ding lawmta kidemte, a tangval lai pek pan uh a kidemdem, kidem, a tungnung ding kideih den. Tu nei tuak, pasal tuak. Khat zong a vengpa dem nuam lo mahmah ci, a tungah tuang nuam lua, tuang liuliau ci ahi ve. Pa tuang khawng hi kha dei ve om in. Tuang liuliau. A venga pa kap in zong tung neih leuleu tak ciang kap khia leu ci lian e. Eite zawhnopna pen tua dante hisak lo ding hi hang. Innkuan sungah itna zosak ding hi hang. Halleluiah. I pawlpi sungah itna kizosak ding hi hang. Muhdahna, itlohna, samsiatna i cih mawhna sung pan hong pai khempeuh Jesu singlamteh tungah kikilhcipin beisak khin ta hi. Mangpha khak in. Halleluiah. Amen. Thanemten hat zo ci hen. A zawngten hau zo ci hen. Mittawten mu. Jesu hong paina pen tua ding ngiat hi. Topan kei tung hong sem khin zo. Khatvei lai. Thanemten hat zo ci hen. A zawngten hau zo ci hen. Mittawten mu zo ci hen. Topan kei tung hong sem khin zo. Hosiana. Hosiana. Hosiana, a kiko vantung aw. Hosiana, Hosiana, sihna pan thokik zo hi. Khatvei lai thanemten. Thanemten hat zo ci. Tuni in Topa aw, hong honkhia in, hong hon in ci-in ah, i nasepna innkuan sung hi ta leh, i kalsuanna i maban ah Topa aw, hong hon in a ci nuam peuhmah hong pai hun la, a mai-ah ki-ap khawm in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. Aw, itna sungah Topa hong hon in khatvei ci-in a lunggulhna mu leng pai un. Thu ngen khawm ding hi hang. A kiko vantung aw, Hosiana, Hosiana, sihna pan thokik zo hi. Tua guntui sung, tua guntui sung ka kikuan. Mawhna teng hong sawp siang hi. Hong pai lai un, na om lai un leh. Hong pai un. Amen. Hosiana. Hosiana, Hosiana, a kiko vantung aw. Hosiana, Hosiana, sihna pan thokik zo hi. Topa ang ka zuan ding hi, hong suaktasak ahi. Hotdamna la ka sa ding. La ka sa ding. Amen. Halleluiah. Hosiana, Hosiana, a kiko vantung aw. Nang le kei a dinga biakpiakna tuuno in Jesu hong pai ahi hi. Oh, Hosiana, hong hon in Topa ci-in. Hosiana, Hosiana, a kiko vantung aw. Amen. Halleluiah. Hosiana, sihna pan thokik. Hosiana, amen. Halleluiah. Yeah. Vantung aw. Hosiana, Hosiana, sihna pan thokik. Tua Topa tungah ki-ap in thu ngen in, ei mahmah kipulak ding hi hang. Halleluiah. A mai-ah ki-ap teng siate in ah thupha pian thu ngetsak hen la, nomau mahmah zong na ki-ap un. A nungah mah, lai-ah mah, mai-ah te hi ta leh na ki-ap un, na ki-ap un. Na koltan cipna uh, na suahtak lohna uh hong kihencipna panin Jesu hong honkhia dingin Jerusalem a lut hi zaw hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Innkuan kim a kum 5 kitel a, a khamuang thei i hih ding khawng Topa hong honkhia na ci o. Na om hithiat kei o sanggam. Ka innkuan kim un hong suahtakna ngahsak in Topa. Halleluiah. Oh, la, la, la. I khentheihna pan hong hon in Topa. Oh, la, pa, pa, pa. Topa, nangma hotkhiatna ama kisam pen mah ngah in. Oh, Topa Pasian, nangma limpa khuavak a tan zawh hi. Thanemten hat zo ci hen, a zawngten hau zo ci hen, mittawten mu zo ci hen. Kha mit kihong thei lo, a kidal cip khempeuh zong Jesu min tawh kihong ta hen. A kha bil kihong thei lo khempeuh Jesu min tawh kihong hen la. Oh, nangma awnem, nangma itna, nangma awkhum za ziahziah ta hen. Oh, Topa, suahtak lohna, kihehna khempeuh panin Jesu min tawh suak ta hen. Hotkhiatna, hotkhiatna, innkuan sungah maw, oh Topa, nangma lawnkinna maw, oh Topa Pasian, ei saramai ke lawramai ke si ti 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 ti. Pumpi dam lohna maw, ko tancipna maw, oh Topa, nangma honkhia zo pa hi teh. Oh Rama ki sarapa, oh Rama ki sarapa pa pa pa. Hosanna, Hosanna. Nang bek a honkhia zo pa, nang bek a pikhia zo pa. Mihingte piak thei hi lo, mihingte. Hosanna. Hong suaktasak ahih man. Hotdamna la ka sa ding. Hotdamna la ka sa ding. Hosanna, Hosanna, a kiko. Innkuan sungah suahtak ngam ta hen. Suahtak ngam ta hen. Nangma sungah lungdam khamuanna thupha tung hen. Halleluiah. Mihingte piak theih loh, mihingte piak theih loh i thupha tung ta hen. Ei, sara pa pa pa. Oh, i gentheihna, i gialtakna, i thumna pan Jesu, nangman honkhia sak ta in. Oh, Topa, pa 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 pa. Hey, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa i lungkawlna. Erki sara pa pa pa. Hosanna, Hosanna, a kiko. Hosanna, amen. Halleluiah. Hosanna, Hosanna. Hosanna, innkuan kim suahtakna. Innkuan kim na Topa nangma suah lungdamna. A kihehcipna pan Jesu min tawh kisuakta ta hen. Halleluiah, halleluiah. Oh, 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 oh. Hosanna! Amen. Na kiko lai in. Topa tungah na kiko lai in. Topa tungah na kipulak lai in. Hong hon in Topa ci-in. Amen. Hosanna! Hosanna! kik zo hi. A ki-apte zong i khe tawh dingto ni. Topa in i khituite mu-in i lunggulhnate hong mu khin zo ta hi. Tuni a i kammal zak mah bangin Jesu in ah i kha i pumpi a dingin a man singlamteh tawh zo mang khin ta. Rom a lian 10 a neu 10na sungah i lungsim sungah, i lungtang sungah i up takpina tawh Pasian tawh kipawlkhop theihna kingah in i kam a pulakna in ah hotkhiatna hong ngahsak hi ci ahih manin Jesu in nang hong honkhia khin ta hi. Na kha hong honkhia khin zo ta hi. Na taksa ding a kitangsam, tuni a na zak na kammal tawh mah bangin na leitungah zong Topa in hong honkhia khin ta hi. Pilna siamna na zonna Topa in hong honkhia khin ta hi. Sumzonna munah a cingte Topa in hong honkhia khin ta hi. Na kam tawh pulak inla Topa sepna um in. I kam tawh i pulak khit tak ciang Topa in suahtakna hotkhiatna hong pia ci ahih manin tuni in ah ei up ding pen Jesu sepsate up ding hi a, Jesu in nang a ding a zawhnate pulak ding hi hang. Um in, Jesu in nang a ding sem khin ta hi. Topa in hong kalh pen upna hi. Up loh mawhna, mawhna lian pen ahih mah bangin Jesu in a pumpi mahmah tawh singlamteh tungah hong thuaksakna a hang pen Lai Siangtho sung mahmah mu hi hang, a liamma hangin damna, a zawngkhalna hangin hauhna cih pen vantungah damna, hauhnate kisam nawn lo hang a, Malaysia leitang mahmah zong kisam phadiak hi hang. Malaysia ding zong Topa in hong honkhia khin ta hi. Amen. Um in, pulak in. Halleluiah. Topa Pasian lungdam ung, tuni in nang kong um uh hi. Hosanna, tuni in kote hong hon in, ci-in ah na mi Israel-te in hong muak ziahziah mah bangun tuni in kote hong honkhia khin zo na hih man na tungah lungdamna kong ko hi. Ka kha hong suaktasak in, kote a dingin bawlsiatna, kosiatna, zawnna, liamma nong thuaksak khit manin tuni in ka natna khempeuh Jesu nangma liam hang dam khin zo ta hi. A cing khempeuhte nangma zawngkhalna sungah kicing khin ta hi. Tuni in upna tawh ka pulak uh hi. Sianpi hehpihna tawh sianpi om lai hia? A mai-ah pai pak sin aw sian. Sianpi thupha pia pak ni. Aw sia hong lensan ding i sanggampa den in ah mangngilh kha ahih manin sianpi thungetsak ni vekpi in ah, aw sia Topa in hong kimukhawmsak kik in ah, a nu a pate zong aw sia a lamdangin Topa in suahtakna na piak nadingin thungetsak ding hi hang. Thupha pia ni. Halleluiah, Topa Pasian, sianpi nangmah hong it mahmah in biakinn nuamsa ngaungau in ah, khangnote tawh nangma maipha zonkhopte nuamsa ngaungau na tapa hangin angtang uh nuam mahmah uh Topa Pasian. Na pawlpi a dam nadingin, na pawlpi sung nangma ompihna a kilat tawntungna ka ngah theih nadingun, hih na tapa zong Topa Pasian, ama munah nak takpi in nong zatsak man nuam mahmah ung. Tuni in lampi honsak ta na hih manin ah, aw si leitang sik thei dingin, aw Topa Pasian, a tuan nading uh vanleng Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Cidam ludam takin ah a utna mun ahi Adelaide cidam takin a leitang na siksak inla, aw sia na koihsak thuphate, leitang thuphate, kha thuphate Topa, a innkuan uh a ban a ban na ngahsak ta in. Cidam ludam takin Topa kote hong kimukhawmsak kik ta in. Topa Pasian, a nu le a pa adingin lunggulh mahmah in a pulak khempeuhte, Malaysia a muh nai loh thuphate zong, innkuan thupha, nu le pate nopna thupha, Topa Pasian, Adelaide, Australia gam sungah na musak ngiat ta in. A innkuan uh nangma sungah nuamsa ngaungau dingin tuni in Nazareth Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Na tapa lunggulhnate, aw si leitangah Jesu min tawh kicing ngiat ta hen. Amen. Jesu min tawh mangpha ka pai uh hi. Amen. Cidam takin na tate hong kimukhawmsak kik ngiat ta in. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna ompihna pawlpihna thupha in Tuni in a biakpiakna sungah ama maipha zong ding hong paikhawm a tate ahi zongin, lai sung pan hong kikhawm mi siangthote le pawlpi mi a neu pen a lian pen nong tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen, amen, amen.